Sigohlom tapeuturi Al-Quran, peuturi ilée bak aneuëk geutanyoe nyang teuh keuluwarga Nabi. Karena nyang geuceuritakan dalam Al-Quran adalah kebanyakan daripada kisah kehidupan Rasulullah beserta keluarganya. Artinya, dalam Al-Quran tanyoe juga tateumé dan na sering tadeungoe, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Jadikan dirimu, jadikan pengikutmu, jadikan teladanmu, jadikan olehmu sebagai pedoman hidupmu di dunia dan di akhirat. Kalau kamu ingin selamat dunia dan akhirat, jadikan Muhammad sebagai teladanmu dalam segala bidang. Maka geuyue turi Nabi lé. Kiban cara Nabi gobnyan geumudeb, kiban cara Nabi neucok sikap, kiban cara Nabi neupeutimang aneuëk, kiban cara neupeutimang cucoe. Karena Rasulullah sigohlom neupeugah haba panyang lebar dengan sahabat, yang Rasulullah bermusyawarah, yang Rasulullah pertama sekali menyampaikan amanah Allah risalah kepada Siti Khadijah dan sahabat satu dua yang sudah bersama Rasulullah. Jadi keluarga Nabi, sahabat Nabi, ka taturi nyan, nyan baru hana lé bantahan di saat geutanyoe taperkenalkan Al-Quran. Turi Quran boi thèe rupa jih. Meunyoe hana taturi Nabi, nyan han sah tanyoe tapeugah droe ikot Quran. Meunyoe tanyoe hana taikot Nabi Muhammad, tapeugah droe teuh umat Nabi, bak babah sagai, bak aturan Allah tanyoe taneuk jak turi Al-Quran, hana mungkin. Pakon hana mungkin? Karena han seiring, hana akan sejalan Al-Quran dengan pemahaman geutanyoe, meunyoe geutanyoe han tatem ikot, han tatem deungoe nyang neupeugah lé Rasulullah. Maka alhamdulillah. Sekali lagi alhamdulillah, bahkan beutabi-tabi takheun alhamdulillah, pujoe kepada Allah. Di mana Allah Taala neubri kesempatan, neubri kemudahan, neubri keberanian, berani mengambil kesimpulan. Di saat keadaan nyang teungoh lagée nyoe macam, geutanyoe lagée droe teuh. Lagée perintah Allah. Bukan dalam artian kita tidak menghargai apa saja yang telah terjadi pada hari ini. Kon. Tetapi untuk menghindari daripada segala macam cobaan Allah. Kiban cara tahindar? Dengan cara mendekatkan diri kepada Allah. Ha, nyoe lagée cara nyoe, nyoe ibadat. Nyang nan ibadat, nyang keuh nyan peutoe droe kepada Allah. Semoga perjuangan geutanyoe nyang ka lheueh dilakukan oleh masyarakat nyang lôn deungoe bunoe panitia inti jih adalah para kaum hawa, mak-mak kamoe, kakak-kakak kamoe nyang ureuëng droe neupeugét acara nyoe, artinya siap untuk berdiri pada saf depan nyang neuikuti dengan memberi dukungan oleh kaum Adam, sehingga aneuëk-aneuëk geutanyoe mendapat kesempatan untuk menunjukkan dirinya mereka adalah generasi yang cinta terhadap Al-Quran. Semoga harapan geutanyoe geupeutrok lé Allah. Kemudian selawat dan salam kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soe Nabi Muhammad? Muhammad adalah sahibil Quran. Soe Nabi Muhammad nyan? Di antara panggilan Rasulullah adalah Al-Quranul Hayy. Quran yang hidup, Quran yang berjalan. Siapa? Mana Quran yang berjalan itu? Quran yang berjalan adalah diri kepribadian Rasulullah. Lewat Rasulullah bak jalan, nyan kon sekedar rasul, kon manusia biasa yang lewat. Yang berjalan itu adalah Al-Quran. Artinya, pergerakan Nabi, diam Nabi, perkataan Nabi, perbuatan Nabi, sikap Nabi, cara bertutur sapa, semuanya, cara bergaul, tidak terlepas daripada gaya yang tertanam dalam Al-Quran. Itulah Rasulullah. Maka lé geutanyoe taci coba. Walaupun hana mampu, tapi geutanyoe mau. Berarti na kesempatan neujok lé Allah. Ka geutanyoe awam, mak dan ayah, abang-abang daripada jih, awam dengan Al-Quran. Semoga ke depan aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang na di sinoe di Blang Jot Barôh nyoe menjadi manusia generasi yang mencintai Al-Quran. Artinya, bukan sekedar menghafal Al-Quran, tapi mereka mengamalkan Al-Quran yang sesuai dengan sunnah ahli sunnah wal jamaah. Jadi, hase taphai Quran mantong. Bèk treuk lé geutanyoe taphai Quran keu aneuk miet, kadang taphai doa seumayang, até rukuk meuikheun teuh Fatihah kali. Oh watèe sujud ka ikheun kulhu. Watèe duek tahiyat ka ibeuet surat Al-Kahfi. Nyan salah rayeuk. Salah. Pakon salah? Apai Quran beutôi. Tapi Al-Quran nyan han terhafal. Terhafal dengan lidah, nyang peubuet islah adalah anggota. Nyan bèk salah-salah tadokrin lé geutanyoe. Bèk ban tapike lé geutanyoe ya apai Quran 30 juz. Nyan ka bèrèh laju mandum. Meuklèh-meuklèh jih ureueng apai Quran ngon akai geuh. Akai beulagèe Al-Quran, nyoe nyang geuyue. Dan Al-Quran nyan akan terhafal di saat geutanyoe memahami asoe nyang na dalam Al-Quran. Meuapai keudroe indre. Jeuet teuh insya Allah, nyan ka lheueh na ureueng praktek-praktek, ka lheueh na ureueng nyang jalani, nyoe lagèe nyan. Maka bèk tuwoe-tuwoe geutanyoe tameuseulaweuet keu Nabi uroe dan malam. Ngon sabab trok Rasulullah, akhirnya kita berhak mendapati Al-Quran kalamullah sebagai mukjizat terbesar yang pernah neujok lé Allah Taala kepada para nabi-nabi. Muhammadlah yang berhak menerima Al-Quran. Dan geutanyoe selaku umat, sebagaimana kemuliaan nyang na bak Nabi Muhammad, geutanyoe juga mendapatkan kemuliaan. Selanjutnya, selawat dan salam kepada para keluarga dan sahabat. Rahmat dan kampunan serta pertolongan tamohon bak Allah beusabe neulimpahkan kepada mandum para alim ulama, kepada mandum gurèe-gurèe geutanyoe, gurèe-gurèe agama, kepada gurèe-gurèe majlis taklim, guru-guru TPA yang masih senantiasa setia dengan agama Allah. Walaupun dalam keadaan morat-marit, udép sempit, tetapi ureueng nyan hana geutinggalkan kegiatan fardhu ain, mempelajari, mengajari apa yang semestinya diwariskan untuk generasi pada masa yang akan datang. Tameudoa bak Allah, gurèe-gurèe geutanyoe nyan beuselalu dalam lindungan Allah. Ya ulôn tuan hormati bandum para panitia yang telah bekerja keras padum-padum malam nyang ka u likôt hingga dengan malam nyoe. Baik panitia maulid, panitia musabakah dan lain sebagainya. Terima kasih. Hanya Allah lah yang dapat membalaskan kebaikan antum-antum semuanya. Ya ulôn tuan hormati Teungku Keuchik, Teungku Imum, Sekdes, bendahara gampông, para ureueng tuha gampông, tuha peuet dan tuha lapan serta tokoh-tokoh masyarakat, para pemuda, para ketua pemuda, dan segenap para panitia penyelenggara acara dari awal hingga dengan malam penutup malam nyoe. Terima kasih yang tak terhingga kepada mak dan ayah muslimin dan muslimat yang ka berhadir nibak malam nyoe dan padum-padum malam nyang ka u likôt untuk sama-sama memberi dukungan kepada aneuk-aneuk geutanyoe. Dan kemuliaan yang tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata, tetapi dengan akal, pikiran, dan kehidupanlah yang bisa berbicara kepada semua para yatim piatu, para keluarga yatim piatu, kepada para fakir miskin yang masih senantiasa hidup dalam keadaan bersabar dan terus berharap kapan pertolongan Allah akan diberikan kepada mereka sebagaimana yang ureueng nyan harapkan. Sebenarnya kan hana geutulông. Pribadi geutanyoe juga tamuphom. Aneuk yatim ureueng gasien nyan kan bansa kureueng. Aneuk yatim ureueng gasien rôh dalam syarat göt nanggroe. Salah saboh tameh aman nanggroe, göt nanggroe, makmu nanggroe, mulia ureueng dalam nanggroe, meunyoe göt keuhidupan aneuk yatim ngon ureueng gasien. Karena kiwam, teudongnya dunia, teudongnya saboh nanggroe, göt saboh nanggroe dengan empat unsur. Na ureueng alim nyang geutem seumeubeuet, lé ureueng gampông geutem jak beuet. Masyarakat geutem jak tuntut ileumèe agama bak ureueng alim. Nyang keudua, ureueng kaya nyang murah até. Nyang keulhèe, raja nyang adé. Nyang keupeuet, aneuk yatim dan ureueng gasien nyang taat geuibadat keu Allah Taala sabe-sabe, nyang siap geumeudoa uroe dan malam supaya aman hingga dengan uroe kiamat, seulamat daripada apui nuraka keu gobnyan dan keu ureueng nyang laén. Na ureueng kaya, hana ureueng gasien, han teudong agama. Na jakeuet geutanyoe ho taneuk ba, meunyoe teukeudi lam gampông kaya mandum. Na harta geutanyoe taneuk sumbang, taneuk infak, taneuk amalkan peurintah Allah dalam Al-Quran, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum," mau kita berikan untuk siapa? Kalau semua manusia yang ada di dunia mereka orang kaya, hana mungkin, hana mungkin ata nyan bisa berjalan. Tetapi saling menghargailah pada posisi masing-masing. Bék salah tangieng. Leubeh-leubeh ilôn malam nyoe pribadi lôn. Tiep malam kupeugah ata-ata that bék salah persepsi daripada ureuëng droen. Lôn nyang hana yatim beuhareuem kong kujak. Aléh pih sehat, teukang ka sehat, teutap mata mumet hai lé. Nyoe kamoe sambong-sambong. Sisa nyoe balong kheun wallahu alam. Na beuet ngon ureuëng nyoe dari lheueh Maghrib, tapeuawai beuet kareuna na acara malam nyoe inoe i Blang Cot. Jatah malam nyoe beuet bulanan bak toko Sunan Batik. Neulakée lé ureuëng nyoe tiep malam Jumat, teutapi kareuna hana mungken, ka kheueh lôn kheun sibuleuen sigoe, insya Allah Taala tameuduek-duek, tameupeugah-peugah haba, tasambong silaturahmi. Lôn treun inan tanyoe poh 9 plueng keunoe, han seb nafah teuh. Na lé seumangat lôn bacut até lôn ngieng aneuk manyak nyek-nyek nyoe. Ada lé harapan baru. Na lé teunaga lôn bacut. Pakon? Hék that lôn pujiet keu aneuk yatim bék neubi mangat. Susah bék. Teutapi aneuk yatim nyoe meunyoe teukeudi tatu'oh peutimang, aman tanyoe donya dan akhirat. Tidak akan pernah doa mereka itu neukhianati oleh Allah. Allah Taala akan melindungi orang-orang yang melindungi mereka. Karena nyan perintah. Ilôn sabe ilôn peugah, meunyoe acara neupakat lôn, ilôn nyang hana yatim lôn jak woe. Meunyoe hana yatim santôn yatim piatu lôn, lôn woe. Dan meunyoe teukeudi ramé awak nyoe, nyan sama dengan haba-haba treb lôn peugah. Nyoe sidroe awak nyoe 5 minét. Padum droe tanyoe takheun ju 12 droe, berarti 5 kali 12. 40 minét ka abéh. Meunyoe na aneuk yatim tanyoe meu-50 droe, poh 12 ka piôh treuk. Apa gata neupiôh ka abéh? Kalau kupeugah ureuëng nyang teuneujak dayah beuramé aneuk yatim. Manyang malam nyoe tangieng. Nyoe pih karab 40 minét, ka 20 minét, 20 minét treuk lôn ubah. Dah hanjeuet pih peugah haba malam nyoe treb-treb dah, dah babah lé awak nyoe watée tu. Nyoe awak nyoe ya keunoe kaya ngieng acara. Hana awai acara tanyoe. Nyoe jih neupuwoe rumoh. Nah, daripada bungéh awak nyoe ngon treuk, nyoe, lôn malam nyoe lôn jak saksikan tugaih lôn malam nyoe, jak jok santunan DO nyang tameupakat-pakat ramé-ramé, óh lheueh nyan ka selesai dan ata nyan ka beres, tameuduek-duek siat, lôn keuneuk ucapkan sagai tugaih lôn mengucapkan selamat kepada ureuëng droeneuh nyang ka neupeugét acara nyoe, semoga keselamatan nyoe beutôi selamat dunia dan akhirat. Jadi, nibak malam nyang mulia nyoe, sigohlom lôn mulai lôn peugah haba meudua ploh minét keu depan. Tameudoa beuseuhat neubri lé Allah, dan bék teulat-teulat that pih di awak nyoe na ijai kula lom teungoh beungoh le that beueng. Ka le that malam tameujaga. Nyoe malam nyoe peunutôp acara. Sigohlom tamulai, lagée lôn peugah malam jih, lagée seupakat geutanyoe malam jih, watée ureuëng droe neujak u dayah. Lôn ka lôn peugah, lôn hue céléng. Keu céléng nyan Nabiya, kon keu aneuk yatim lôn. Aneuk yatim lôn, aneuk lôn, aneuk yatim i dayah lôn, aneuk lôn, han lôn beuhe, hana beuhe lôn, malée lôn. Meu lôn jak hue céléng lam gampông, lôn jak lakée seudeukah bak ureuëng droeneuh untuk beulanja udeb awak nyoe i dayah, dan kon keu dayah lôn. Dayah nyan, dayah nyang lôn pimpin nyan, nyan ata ureuëng Islam. Memang ka peureulée untuk tamah balée lain sebagainya. Tapulang bak Allah Taala, Allah Taala geutueng jok keudroe. Meunyo ka aneuk yatim, hai, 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 han katueng piala ikam. Hai, han katueng kah? Katueng. Tueng kah? Ha, meunyo tueng bék karu. Ha, nyang na malam nyoe, malam baroe lomba baca Quran, kon lomba tinju. Kon lomba meuteulak-teulak, kon lomba meutiga-tiga nafah. Ha, bék karu-karu, bék mayang-mayang, hana jadi acara anda. Ha, bungéh gob dum hai, hai. Beungèh awak laén, jadi ka peugah haba. Nyan teuka ka peugah haba aju-aju, hana jadi acara. Ha, celeng nyang tawoe malam nyoe untuk pergerakan sosial nyang neupeurakarsai oleh BMU WPU, nyang BMU nyoe neudirikan lé Ayah Thok, tanyoe ureueng Bireuen hana teukeujot teuk, memang ka takalon-kalon, ka sering tangieng-ngieng. Óh lheueh nyan, lheueh neupeudong lé Ayah, neutugaskan lôn. Neujok bak lôn BMU, neupeuduek lôn siat keu ureueng uroh, keu keutua BMU pusat. Sebagai tanggong jaweueb lôn sebagai keutua, maka lôn beuranikan diri untuk lôn woe celeng di mana pun pengajian nyang meuurusan ngon lôn, baik uroe ataupun malam. Duek nyang meureumpok, ata nyan lôn cok lôn puwoe keudeh u Jeunieb, lôn jok bak bendahara BMU dan akan geuarahkan di mana rumah nyang sudah, nyang sedang untuk direncanakan bangun. Meunyoe ka seb donasi, ka seb péng, insya Allah Taala hana keubah-keubah péng langsong jak peugöt. Nyoe malam nyoe keumeupat alamat. Nyoe malam nyoe lôn woe celeng cit, nyang lôn harab beu le meuteumé mak, malèe tanyoe. Bèk malèe deungon lôn. Bèk malèe ngon gampông. Beumalèe tanyoe deungon Allah. Beumalèe geutanyoe deungon Rasulullah. Meulimpah seudeh udeb ureueng nyang geuéh ateueh tanoh. Dan na ureueng nunggu meutanoh geutan. Nyoe nyang taneuk puwoe celeng malam nyoe keudeh u Keucamatan Panga. Pat Panga nyan, Nabi, ya? Kabupaten Aceh Jaya, Calang. Rumoh nyang keu-88. Rumoh keu-89. Nyang teungoh tapeusapat péng nyoe, calon rumoh keu-89. Rumoh 88 teungoh neupeugöt. 87 teungoh peugöt. 87 ka lheueh, tinggai tajak jok aneuk gunci. Alamat di Bener Meriah, Lampahan. 88 teungoh neupeugöt, teungoh neukeurija lé utôh di Blang Bintang, Aceh Rayeuk. Meuinoe Bireuen hana neupeugöt, lagoe biya, hana soe jok péng. Meunyoe na péng malam nyoe inoe 60 juta, meusineuk hana kupuwoe jih nyoe. Takalon seupôt rumoh nyang jeuet tapeugöt, teungoh beungoh peugöt jih pulang jih bak that. Man kupuwoe roh droeneuh nyang peusapat péng, hana kupakat ilôn, hai ka tapakat peusapat péng, hana. Tadeungoe sagai bunoe abéh péng puluhan juta keu peugöt acara musabakah Quran. Nyoe malam nyoe ci ama nyang tamusabakah nyan. Nyang ka tatari ayat meuasab. Ijuri meuanggôk-anggôk ulèe bak geudeungoe awak beuet Quran. Nyoe malam nyoe hana beuet. Amaikan asoe musabakah. Beuti meunyoe kon, kon. Meunyoe abéh péng keu musabakah 20 juta, nyoe malam nyoe untuk amai beurita Al-Quran nyang ka ibaca lé awak nyoe, paleng kureueng 20 juta teuh. Nyan barô adé. Barô na pahala tanyoe lheueh tabeuet, tapeubuet lagèe tabeuet. Man padub sapo kamoe jok biya? Meunyoe kujaweueb ubé-bé ikhlas, nyan cit ka teuntèe meureumpok 700 ribèe. Adak jeuet malam nyoe taharab bèk na ureueng ribèe. Bèk nyang peuteubiet, ata neupeuteubiet i rumoh nyang ka neupeukleh bunoe nyoe keu celeng, kamoe pat ubah lam dompet. Ha. Neujok malam nyoe beumeuhina bacut, bèk malèe. Nyoe saban treuk watèe ka lheueh neujok, ka lheueh geubileueng lé panitia, geucok keureutah catatan nyang padub jumlah geupeuék keunoe, ilôn inoe ateueh nyoe lôn baca. Nyan api nyoe udép. Awak simak hana meutupat-tupat pih. Bèk sampai itanda gampông. Gampông Blang Cot Barôh, meunyoe dit meureumpok seudeukah, ban saboh donya iteupeue awak gampông nyoe kriet. Ilôn nyan sagai nyang kureueng peugah, bèk malèe gampông. Meunyoe neukira-kira dit meureumpok bak jamaah, droeneuh ureueng tuha neucok keusimpulan. Pat nyang jeuet neuramah, neuramah ilèe siat. Nyang bèk lheueh tuléh tan péng kutuntut neuh. Bèk treuk na tuléh 3 juta péng 100 ribèe nyan ka maté lôn. Ipike lé ureueng treuk péng nyan ka kucok keu lôn. Nyang ka na péng teungku keu rumoh nyan 43 juta. Padum treuk peureulée biaya? 17 juta treuk. Ka han ék tapeugeunam lé geutanyoe mandum. Ék na sipeureulée ataupun siteungoh treuk daripada nyan, ataupun dum nyang na lah. Nyoe malam nyoe meunoe ju neujok. Hai ho na. Bék neujok le, bék neujok diet. Tapi ukuran mantong ngon ureuëng syik nyang ka lheueh tameudarah-darah lé geutanyoe. Neuboh yum mak neuh. Taneuboh yum hai taboh. Taboh yum ayah teuh nyang ka geuéh dalam alam barzakh, nyang ka lheueh geukeubah tanyoe nyang pat lam donya. Meunyoe neujok 10 ribée, keu ma 5 ribée, keu yah 5 ribée, neukira ju jajan ureuëng nyoe malam nyoe. Adakah sesuai 5 ribée tajok keu mak ngon keu ayah nyang ka meuthon-thon geupreh seudeukah bak aneuëk geuh, padub geupeuhabéh péng lé ma lé yah keu geutanyoe? Ék noe mantong ukuran geuh. Meunyoe teukeudi taneuk peugah masalah ayat, masalah agama, tajak peugah, tajak jaweueb deungon ayat, deungon ayat putra faedah geutanyoe beurinfak. Mungken tatu'oh deungoe hana tatu'oh peubuet, teutapi taamalkan, tacibi ngon peurasaan. Andai kata rumoh nyang taneuk peugét nyoe rumoh aneuëk yatim tanyoe, nyoe aneuëk manyak nyoe teungku péng bak ureuëng droeneuh keu peugét rumoh. Tapi untuk bloe tanoh jih, nyai kamoe payah musyawarah ulang. Sabab aneuëk yatim nyang na di Panga nyan nyang trok beurita bak kamoe, ijih kon rumoh nyang hana, trok bak tanoh itan. Meunyoe tapreh rumoh bantuan daripada peumeurintah, nyan na aturan droe geuh ureuëng nyan. Syarat meurumpok rumoh bak peumeurintah, beuna tanoh droe, beuna rumoh dasar. Lheueh foto leungkap dokumen barô ipeugét. Meunan cit rumoh rehab, beuna tanoh, beuna rumoh dasar. Meunyoe teukeudi na tanoh, na rumoh dasar, kon ureuëng gasien. Pernah kaya gobnyan, mandudoe ka gasien. Hana taikuti isyarat aturan nyan. Dan di peumeurintah geupeugét aturan meunan, dum lagée nyan geupeugét aturan mantong na ureuëng seumeungon. Pulom hana geupeugét aturan sama sekali. Dan han ék peumeurintah geupeugét mandum. Lam gampông na rumoh rehab meuseu. Lam saboh gampông meunurot péng na limong boh. Na rumoh duafa, lam sithon meuseu dua boh. Na jadeh teudong rumoh duafa nyan, na gampông nyang hase geupeudong. Pakon? Malam rapat i meulasah ubé raya dawa meumeulasah rab tutong. Gara-gara pakat peugét rumoh ureuëng gasien. Rakyat le nyang preh rumoh 30 droe, nyang na rumoh dua boh. Meusunoh-sunoh, han tatem meusaba-saba. Geupeugah lé keuchik tajok keu ureuëng jéh ilée, iseuôt lé duson jéh, peue hai jok keunan keuchik cara ma jih. Kon lé buet geubeudôh keuchik nyang na geudong teumike lé, buka tuléh keu lueng ju keudeh mandum. Tapeulé lam lueng ngat jeuet keu ié mandum. Pakon han tasaba bacut-bacut sapo? Nyoe keuh nyoe malam nyoe nyang taneuk peugah bacut. Nyoe malam nyoe tapeugah masalah nyoe mantong. Meunyoe teukeudi ka terarah bacut, ka meuri muho, insya Allah Taala, adak teukeudi tajak woe tanyoe na taamalkan saboh peukara nyang pernah neusampaikan lé Rasulullah. Masalah peduli sesama antar sesama Islam. Nyan teungku buet agama, buet Nabi. Islam dulu kuat. Islam adalah agama terkuat di ateueh rhueng dunia. Umat terbanyak dalam dunia umat Islam. Tetapi yang jadi hal yang menyedihkan sekarang, orang Islam dianggap manusia yang tak punya apa-apa di dunia. Tanyoe ureuëng Islam teungku tersisih. Tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe hana iboh yum. Ipoh ureuëng Islam lé musoh Islam di mana-mana. Mereka menghancurkan kita dengan kekuatan mereka. Padahal mereka cuma sedikit. Dit that kafé dalam dunia nyoe tabandeng dengan ureuëng Islam. Jai that ureuëng kaya dalam Islam, tapi mereka seolah-olah tak punya apa-apa. Lé ureuëng kaya-kaya nyang na dalam Islam, ureuëng nyan ka geumeusyarikat dengan kafé. Donasi nyang gobnyan jok, le geujok bak perusahaan ureuëng kafé. Lé awak kafé uroe nyoe diprang geutanyoe kon ngon aneuk budé, tapi diprang geutanyoe dengan ekonomi. Kalau seandainya geutanyoe malam nyoe tapeugét maulid, memperingati maulidan Nabi, taperingati uroe lahé Nabi, maka yang ingin kita bicarakan, apa yang terlahirkan dengan sebab lahé Nabi Muhammad. Kan peugét acara keu gura-gura. Bèk karu-karu ilèe, meunyo teukeudi karu, Nyai tamong su keunoe mengganggu teuh, hék nyoe that takana, kubék meutamah barigan kuang karu. Maséng-maséng jaga aneuk droe. Meunyo ka brat hai meurunéng neubi mom ju ilée. Artinya neupeuseungab keudroe lah. Neuci peuseungab. Rasulullah baroe jih hana ramé teungku bak masa Nabi. Nyoe tapeugah cara peugah gampông, bunoe na lôn deungoe. Ureuëng gampông blang cot barôh geusanton aneuk yatim kon malam nyoe tok. Nyan kon panitia bunoe, sang geupeudeungoe bak droe. Sabab na kumpet-pet BO malam jih trok beudaya. Ha? Peugah kamoe na meusanton yatim buleuen puasa. Na meusanton yatim di uroe raya. Na meusanton yatim di buleuen Maulud. Berarti lam sithon aneuk yatim nyoe nyang na ipajoh bu ureuëng gampông lhée goe. Ira bunoe karab seumangat bacut. Meunyoe teukeudi bit nyang geupeugah bunoe meuseu lagée nyang na lam pikeran lôn, berarti lôn kuminah gampông malam nyoe. Kupinah kaka dari Jeunieb keunoe blang cot barô. Nah, ku angén lampôh-lampôh musara nyang hana soe duek, ku na peugah jambui nyoe kumiyai. Kupike lôn beurita bunoe aneuk yatim blang cot tiep uroe na santunan. Rupanya ka uroe-uroe besar Islam. Berarti uroe laén cék-cék mandum. Sang meunyo kon uroe raya meuseumayang tan sabab cék. Sang meunan tapi kon. Hai mak, hai ayah meutuwah, konsep nyang neumé lé Rasulillah nyang peurtama, atiullah. Nyan syarat bahagia. Syarat geubri keuluasan dalam dunia lé Allah. Nyoe malam nyoe memperingati Maulid Nabi. Tanyoe taneuk peugah keulayi, Nabi ka lahé. Nabi ka lheueh lahé, Nabi ka lheueh berjuang, Nabi ka lheueh neupeusampurna Islam. Dan Nabi ka neuwafeuet, neukeubah bak geutanyoe dua boh beunda nyang keudua-dua ini adalah keukuatan keuseulamatan dunia dan akhirat. Hana le Nabi neukeubah pusaka keu geutanyoe. Tok dua macam, Al-Quran dan hadis. "In tamassaktum bihima lam tazillu abada." Nyang tem peutimang Al-Quran ngon hadis, artinya nyang tem udeb deungon asoe Al-Quran, nyang tem udeb deungon asoe nyang ka lheueh pernah neupeugah lé Rasulullah, amanah Nabi, pasti ureuëng nyan akan bahagia dunia dan akhirat. Maka, lé Rasulullah, nyoe tapeugah ata nyang taneuk peugah ngon sabab lahé Nabi. Putra nyang neupeulaku lé Nabi óh watée neuajak ureuëng bak watée nyan. Nyang ureuëng nyang geuajak lé Nabi ureuëng nyang hana paham apa pun. Yang ada dalam pikiran mereka cuman kehidupan kebebasan dalam dunia. Mereka cuma ingin kesenangan. Yang neuhadapi lé Rasulullah adalah orang-orang yang tidak akan pernah mau tenang, mau paham dengan masalah agama. Nyang phon ilée Nabi geupeusapat ureuëng dalam donya nyoe bacut-bacut geupeubeuet teuntang keutauhidan. Nyang neuajak lé Rasulullah sama-sama peucaya nyang bahwa Allah Taala itu satu. Tuhan hana ramé, Tuhan sidroe. Berarti keuputosan nyang beurlaku dalam udeb tanyoe adalah keuputosan Allah. Óh lheueh nyan neupeuturi lé Nabi teuntang keurasulan. I Nabi neupeugah droeneuh rasul. Óh watée ureuëng ka geuteurimong Nabi nyoe rahmatan lil alamin, na rahmat bagi seukalian umat, jeuet keu rahmat keuhadiran Nabi Muhammad adalah hadirnya Rasulullah. Peue maksud Allah geupeuhadir Nabi Muhammad? Untuk terselamatkan rahmat Allah, artinya trok rahmat Allah Taala kepada makhluk yang mereka itu mengharapkan rahmat Allah. Trok Nabi Muhammad keuh rahmat nyang na bak Allah Taala dirasakan lé hamba-hamba, lé makhluk-makhluk nyang na dalam dunia. Dumpeue kon ureuëng tok, ngon sabab lahé Nabi Muhammad, trok bak naleueng meurumpok rahmat. Jangankan ureuëng nyang beriman, kafé, oh, ni, kafé nyang han jitem meuiman deungon Allah, han jitem meuiman deungon Nabi, lahé Nabi Muhammad, Allah neupeugah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nyang kubé buet, lôn peulahé Muhammad, lôn utuskan Muhammad menjadi rasul, penutup daripada rasul yang telah Aku utuskan, Muhammad, kedatanganmu untuk didapati semua rahmat yang ada bagi makhluk di dunia. Ureuëng kafé meurumpok rahmat Allah bak malam teuk, dari malam lahé Nabi hingga ngon uroe nyoe. Kafé-kafé nyang memang diakui Muhammad nyan nabi walaupun hana dimeuiman. Iakui Nabi Muhammad nyan nabi. Nyan kafé nyan aman tinggai dalam donya nyoe. Nyang geuboh nan deungon kafé zimmi. Na kafé kitabi. Kafé zimmi nyan kafé nyang geutanggong jaweueb lé Rasulullah. Mereka aman walaupun mereka hidup dalam negara Islam. Nyan lheueh trok Islam teungku aman nyan. Peue rahmat Allah Taala nyang na bak Nabi Muhammad? Iman dan Islam. Rasulullah neupeuaman rahmat trok kepada mandum makhluk Tuhan deungon geupeuturi iman, deungon geupeuturi Islam. Setelah orang mengucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," maka aturan itu terbalik daripada yang kebiasaan mereka lakukan. Lheueh na asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, baru meuaturan. Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, 13 thon geuduek di Meukah. Meusaboh prang hana geupeugét lé Rasulullah. Pakon? Hana geuyue lom. Trok Nabi keudeh u Madinah, baru treun ayat peperangan. Baru na geupeurintahkan muprang lé Allah. Beurmacam keuluh keusah geuhadapi lé Rasulullah di Meukah. Nabi hana neupeugah-peugah sapeue. Tapi ureuëng ka neukumpolkan lé Rasulullah, bacut-bacut neuberikan pemahaman. Kekuatan Islam pada waktu itu, kenapa Islam ditakuti oleh semua makhluk yang ada dalam dunia? Kekuatan ureuëng Islam, ureuëng Islam watée nyan hana canggih, Teungku. Ureuëng Islam bak masa Nabi lagée biasa, lagée geutanyoe cit. Hana seunjata canggih-canggih that. Hana kekayaan nyang luar-luar biasa. Biasa-biasa. Nyang ramé ureuëng Islam bak watée nyan adalah kaum lemah, fakir dan miskin. Itulah mayoritasnya orang Islam pada waktu itu. Tanyoe tadeungoe nyang na kaya soe? Abdurrahman bin Auf. Nyang brat-brat kaya, nyang meugah, nyang geupeugah dalam sejarah, Saidina Utsman, Utsman bin Affan. Nyang tadeungoe kaya lé geutanyoe dan keukayaan gobnyan nyan luar biasa, sampai geuteupeue lé malaikat, geubicarakan keukayaan gobnyan oleh para malaikat. Diakui lé donya, geuakui lé malaikat nyang na di langét. Lagée keukayaan nyang na bak salah sidroe sahabat Nabi, yaitu nan Umar bin Abdi Salam, nyang i gobnyan deungon keukayaan geuh, sehingga i gobnyan bak geumudeb deungon kaya sigohlom geutamong dalam Islam, akhirnya Allah Taala menurunkan ayat Al-Quran. Kana ayat lam Quran nyang biasa tadeungoe-deungoe lé geutanyoe. Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Hai ureuëng nyang beriman, bék kamayang-ayang ngon Islam. Hai ureuëng nyang beriman, kapeutimang Islam beuseumpurna. Hai ureuëng nyang beriman, amalkan Islam secara sempurna. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai manusia yang telah beriman, udkhuluha fi silmi kaffah. Kalau kamu telah mengatakan beriman, maka amalkan Islam, jangan ada kekurangan. Nyan perintah Allah. Wala tattabi'u khutuwati syaitan. Bék roh kah, meunyoe ka kapeugah droe keuh meuiman, berarti droe keuh Islam. Meunyoe ka Islam, jangan engkau ikuti jejak langkah syaitan. Wala tattabi'u khutuwati syaitan, innahu lakum aduwwum mubin. Karena syaitan itu adalah musuh yang nyata dalam hidupmu. Itu kata Allah. Nyan treun ayat nyan, asbabun nuzul jih. Di ateueh keujadian, meunyoe hana salah lôn, yaitu Umar bin Abdissalam. Meunyoe salah lôn lakée meu'ah. Nyang jelas treun ayat nyan karena na salah peungamalan daripada gobnyan. Awai gobnyan, tapeugah ceurita gobnyan diu, awai gobnyan geudong rot Abu Lahab. Ubena keukayaan gobnyan, dalam peperangan, nyang peunteng Muhammad beumaté. Nyan pikeran awaknyan. Muhammad nyan wajéb poh maté, Islam nyoe wajéb peugadôh. Islam ka meuganggu keuhidupan geutanyoe. Ngon trok Muhammad, nyoe ka teuganggu keurajeuen geutanyoe. Ramé ureuëng hana jipeucaya lé keupada geutanyoe. Maka hilangkan Muhammad dari muka dunia. Ibayeue. Nyan kafé-kafé nyang peugét prang untuk lawan ureuëng Islam, target awaknyan Nabi Muhammad. Mandum reuncana poh Nabi. Nyang peunteng Nabi beugadôh. Tapi ramé sahabat teungku hana geuteurimong, mandum sahabat hana geuteurimong. Nabi Muhammad jeuet, bukon para sahabat jeuet keu temeng, peundamping, peulindong bagi Rasulullah. Nyan di Nabi neujak, sahabat nyoe meulapéh geude. Meureutôh droe sahabat dikeue, teukeudi trok aneuëk panah, bah keunong sahabat ilée, geumeumaté-maté demi menyelamatkan Rasulullah. Menyelamatkan Rasulullah adalah menyelamatkan akidah. Nyan teungku prinsip. Tanyoe uroe nyoe gadôh prinsip, tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe ka gadôh citra teuh. Tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe ka gadôh aturan droe teuh. Tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe ka gadôh landasan pola pikir. Tanyoe leubeh takeudepankan udeb droe daripada tapeuudeb nyang Nabi peuudeb. Meunyoe tapeuudeb ata droe, han tatem peuudeb ata Nabi, euntak ngon maté teuh tanyoe han udeb. Ata-ata geutanyoe nyan hana geuboh yum lé Allah. Lé Umar bin Abdisalam lheueh geutamong dalam Islam, teurakhir gobnyan geubantu Abu Lahab. Geukheun bak Abu Lahab bak watée nyan, "Meunyoe teukeudi kali nyoe hana meunang geutanyoe, berarti lôn hana kuseutôt lé awak kah." Meunyoe teukeudi seukian lama ka taprang awaknyoe, Muhammad mantong lagée biasa, peurtolongan keupada awaknyan sabe na. Lôn ka ragu lôn keupada ata program geutanyoe nyoe. Sama deungon Muhammad nyoe pada posisi nyang beutôi. Karena Umar bin Abdul Salam gobnyan hana gamuprang, donatur gobnyan. Nyang han sép bajée prang gobnyan bloe, nyang han sép seunjata gobnyan jok, nyang han sép makanan gobnyan jok. Kaya geutanyoe hana habéh-habéh péng. Milioner gobnyan. Watée nyan gohlom geuberiman. Meunyoe andai kata kali nyoe talo geutanyoe teupaksa lôn hana kupatéh lé awak kah, maka lôn akan kuseutôt Muhammad. Berarti Muhammad berada pada pihak yang benar. Hana mungken meunang Muhammad sabe-sabe, meunyoe kon jih beutôi. Muhammad sabe dipeugah bak geutanyoe. Nyang bahwa jih disampaikan peurintah Allah. Muhammad sabe dipeugah peurintah Allah. Dan Nabi Muhammad nyan sabe dipeugah. Jih hana yo bak jipeugah ata nyan. Andai kata hana sahabat juga hana masalah. Karena jih yakin dan na jipeugah bak geutanyoe, "Innallaha ya'simukum." Allah Taala akan geupeulihara ureuëng peutimang agama geuh, ureuëng peusampaikan agama. Berarti Muhammad nyoe geulindong lé Allah. Lôn hana yakin kulé keu awak kah. Beudôh Abu Lahab ka jeuet. Nyoe keuh nyang keuneulheueh lôn kupeugah haba ngon awak droeneuh. Nyoe keuneulheueh kucok péng bak droe keuh. Nyoe meunyoe teukeudi hana meunang kali nyoe, berarti droe keuh jeuet bék kajok lé. Jak muprang lom, kutalo lom. Beudôh Umar bin Abdul Salam gobnyan komit deungon peurkataan, ban geuteupeue Abu Lahab talo beuseurta rombongan, jai that maté kafé, gadôh hareuta geudub. Beudôh Umar Abdul Salam, gobnyan geujak jok droe bak Rasulullah, "Muhammad, lôn uroe nyoe sajan gata." Ya, hai, hai. Lôn Muhammad sajan gata. Mulai uroe nyoe, lôn sajan droeneuh. Udeb lôn, maté lôn, lagée neupeugah lé droeneuh. Syahadatkan diri lôn. Lheueh geupeusyahadat lé Nabi, singkat cerita tapeugah, ka lheueh syahadat. Treun ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fis silmi kaffah." Rupanya jeuet keu ureuëng Islam han sép ngon kheun asyhadu an la ilaha illallah. Tanyoe tapeugah droe ureuëng Islam. Adakah Islam geutanyoe sép ngon tapeugah droe Islam? Adakah untuk terjamin Islam geutanyoe, geutanyoe sép ngon tapeugah droe beriman? Han, Teungku. Umar bin Abdul Salam lheueh geutamong dalam Islam, lheueh geusyahadat, seumbahyang jamaah limong watée na sabe geudong sab keue. Geutanyoe ka Islam di, ureuëng meuiman di ke? Na taseumbahyang jamaah limong watée nyoe? Na geujak lakoe droe nyoe boh? Hana, yue neukheun ngon bagah kupeugah mulai. Hana, ka beureh. Ada neupeugah na pih hana kuat patéh. Geutanyoe ureuëng Islam. Umar bin Abdul Salam watée geuteubiet dari rumoh, nyai gobnyan geumé péng meulimpah jai. Geumé dirham, geumé dinar. Meuumpang geutijik péng. Trok lheueh bak seumeujid, lheueh geuseumayang jamaah, ka beureh, ubena ureuëng nyang na dalam seumeujid nyan geusanton mandum. Kon sithon lhée goe. Ubena ureuëng nyang na dalam masjid nyang membutuhkan pertolongan. Neujok, na nyang neujok sineuk dirham, na nyang geujok sineuk dinar. Sineuk dinar, Teungku, bék neupike lé droen sineuk dinar siribée kon. Nyan dinar nyan meuh. Sineuk dinar, meunyoe teukeudi tamé bak toko meuh tatimang, 4,2 gram. Simanyam leubeh. Nyang keudum nan sigoe geumeuseudeukah, simanyam nyoe sigoe jok. Hana nyang mita-mita ureuëng beng. Iga nyan bibi geumeuislam, kan Islam ka lheueh. Nyoe malam nyoe peugah haba, peugah haba Maulid Nabi. Tanyoe hawa teuh lagée Nabi, beujeuet lagée masa Rasulullah. Nyang ka beutôi tanyoe lagée masa droe teuh, karena ureuëng nyang paleng gét ureuëng bak akhé donya. Nyang tem peuna lagée geuyue lé Nabi, bibi. Lé Umar bin Abdussalam geupuasa Senin Kamis hana tinggai. Jamaah sabe-sabe. Pat nyang na prang geujak sabe. Sabe-sabe meunan. Nyan dia geumeuiman. Tapi Allah Taala geukheun beu, "Udkhuluha fi silmi kafah." Jibril, ci treun siat u bumoe, jak peugah bak Muhammad, beurita nyang lôn jok, "Ya ayyuhalladzina amanu," baca beurita nyoe bak Muhammad, peugah bak Muhammad, "Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, udkhuluha fi silmi kafah." Masuklah dalam Islam secara sempurna, wala tattabi'u khutuwati syaitan, jangan ikuti langkah syaitan. Watée Jibril geutreun geujak meureumpok deungon Rasulullah, geujak baca wahyu nyoe, syok Nabi dan pucat. Iya, Nabi hana geuteupat peugah. Sampai Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Wahai Jibril, lagée-lagée hi rayeuk that masalah lagoe. Peue salah lôn Jibril, peue salah sahabat lôn, sampai Allah Taala uroe nyoe geutegur lôn cukup kreueh. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, kenapa Allah Taala mengatakan demikian? Adakah Allah Taala hana geupercaya kamoe nyoe ka beriman? Udkhuluha fi silmi kafah, tamonglah dalam Islam dalam sempurna. Peue nyang ka itamong-tamong baroekon hana bereh." Jibril, neupeugah bak lôn bék susah that lôn. Peue nyang gohlom bereh, sampai Allah Taala geubri peurintah kontan uroe nyoe. Peugah siat bak awak nyang ka beriman, yue tamong Islam beubeutôi. Bék tamong siteungoh-siteungoh. Meunyoe tamong sikhan-khan, meunoe ju peugah pengumuman ju, meunyoe teubiet, teubiet beuleupah, meunyoe tamong, tamong beuglah-glah. Nyan meunyoe bahasa tanyoe Aceh. Jibril karena lagée nyan neupeugah Nabi, dudoe geupeugah lé Jibril, "Muhammad, tadeungoe ilée Muhammad, talôn peugah. Kiban, sebenarnya kon mandum dalam masalah, nyang bermasalah sidroe. Allah Taala neuteupeue nyang sidroe nyoe. Allah Taala meunyoe ka neupeutreun garéh-garéh mandum Muhammad. Sebenarnya nyang laén hana bermasalah. Nyang bermasalah tok sidroe. Sahabat droeneuh sidroe sagai nyang bermasalah. Soe nyang bermasalah nyan lôn keuneuk tegur. Teukeujot lôn nyang lagée nyoe neutegur lé Allah. Udkhuluha fi silmi kafah. Adakah mereka masuk dalam Islam bermain-main? Soe nyang main-main ngon Islam?" Nabi piôh watée neupeugah lagée nyan ka teugaih. Ketegasan Rasulullah nampak karena Nabi malée that. Nyoe neudeungoe beugét. Nyoe tapeugah cerita jih, cerita-cerita baroe jih. Inoe lé geutanyoe tapeubandeng cerita nyoe ngon udeb tanyoe. Bék tapeugah-peugah droe Islam, 'oh watée dudoe ka hana sie. Watée maté teuka hana geukira lé Allah Taala, uroe kiamat teungoh hana teupat peubeutôi lé. Taci peubeutôi ubé asé seulama mantong udeb. Neupeugah lé Jibril, "Nyang salah Muhammad, Umar bin Abdissalam." Nyoe, peue salah Umar bin Abdissalam? Nyang lôn kalon gobnyan hana keusalahan. Gobnyan keusadaran pribadi geutamong dalam Islam. Barokon gobnyan geulawan geutanyoe. 'Oh watée dudoe gobnyan geutamong Islam seucara sukarela. Dan nyang lôn kalon, seuteulah gobnyan geutamong dalam Islam hana keujanggalan-keujanggalan. Seumayang jamaah limong watée awai gobnyan trok u masjid. Dan sabe-sabe gobnyan na geuseumayang jamaah. Watée na peupeurangan gobnyan hadir, harta gobnyan teutap geujok. Lagée geujok barokon lawan geutanyoe, uroe nyoe geupeuabéh harta dua kali lipat untuk geupeuseulamat Islam. Dan nyang lôn kalon, gobnyan geuinfak harta luar biasa. Meunyoe barokon harta gobnyan geubagi keupada sabe keudroe-droe geuh keu ureuëng kafé Yahudi, maka uroe nyoe harta gobnyan tieb uroe, tieb malam geubagi keu ureuëng nyang seumayang jamaah. Geukheun lé Jibril, "Lôn juga lôn teupeue. Lôn na lôn kalon Muhammad, kiban gobnyan geumeuseudeukah." Nyan lé Umar bin Abdussalam nan teungoh geumeuseudeukah. Meunyoe teukeudi péng nyang geumiyueb u meuseujid ka abéh, mantong na ureuëng lakée, nyan geukheun bak ureuëng lakée, bak ureuëng lakée seudeukah. Peue droeneuh? Ilôn Umar bin Abdul Salam gohlom neubi. Uman péng nyang na bak lôn ka abéh. Meunoe mantong jeuet. Kiban, ata droeneuh na mantong, tapi hana sajan lôn ipai rumoh. Peue neujak cok u rumoh, peue neupreh inoe. Meunyo geukheun lé ureuëng mita seudeukah, lôn preh inoe mantong. Geujak cok u rumoh, geujak intat seudeukah. Ka lagée geutanyoe, geutrok ureuëng mita seudeukah, peugah ata gob. Balek kumukoh, na padé woe pai keu rumoh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Hon nyang ku mita seudeukah. Seudeukah peue? Hai padé pih jeuet, ma keu meu'ah nyang padé gob. Nyan akai awak Islam lawét nyoe. Até droe kau mita sumbangan jameun, siparah lom. Até lôn mantong beuet di Kuta Krueng, mantong beuet di Mudi, baroe jih até ban-ban trok Mudi, kamoe jak mita sumbangan di musém kumukoh. Geutiek lam daerah droe maséng-maséng, na nyang geutiek dalam daerah gob. Eumpang saboh bak bahu, idroe ku watée nyan etno ngon tanoh. Hu eumpang, meunyo le geubi lé ureuëng, payah tapeugah bék le that neubi hai kuba. Hai memang cék lôn. Na nyang weueh, na teukhém, na weueh, na lucu. Macam dum tareubok lam gampông. Ban trok tanyoe tok-tok pintoe, "Assalamualaikum." Hék, teukeudi tapi saleuem hana seuôt. Ureuëng na dalam tapi han geuseuôt, karena tabi sabe-sabe, geunleueh buet lé ureuëng hana geudong pike lé, panik geuh. Geuteubiet aneuk miet cék. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Dudoe teubiet aneuk miet sidroe dari dalam rumoh. "Waalaikumsalam," nunggu. Geupeugah lé mak, hana mak i rumoh. Nyan teujaweueb lagée meunan, hék lé teukhém, teupuléh lé hék teuh, meuleumpah paléh. Peue geupeurunoe sulet keu aneuk? Peue treuk makna meuleumpah paléh, bék na pike lôn kuteumeunan. Meuleumpah brat ditalbis geuh nyan lé Iblih. Geutem peurunoe aneuk nyang kon-kon. Na nyang geupeugah, "Keu meu'ah, geupeugah lé mak, hana mak i rumoh dan geubi mom adé." Nyang bi mom nyan tho burông. Han geubi. Umar bin Abdissalam geujak cok péng keudéh u rumoh, geujak jok keunoe masjid. Meunyo geukheun lé ureuëng mita seudeukah, hana peue teungku. Meunyo memang na neuneuk bi seudeukah droeneuh keu lôn, bah lôn jak cok u rumoh. Nyan meunyo ka jak cok u rumoh, 3 dirham geujok. Sineuk seudeukah, sineuk ongkoh jak cok, sineuk treuk ongkoh jak woe, geupeupah jak cok seudeukah. Meunyo ka jak cok u rumoh, meunyo jok padé, 3 aré geujok. Meunyo jok gandom, 3 kilo geujok. Meunyo geujok inan bak teumpat, 1 kilo. Nyan ban Umar bin Abdissalam geumeuseudeukah. Neupeugah lé Rasulullah, "Hana nyang kureueng sang nyang lôn kalon bak geuhnyan." Pakon Allah Taala beungéh that, sampai trok bak tingkat geujok teugor geuhnyan, meunyo tamong lam Islam, tamong beulupa. Pat salah Umar bin Abdissalam? Dudoe geukheun peugah lé Jibril. Salah hana rayeuk. Tapi adak hana rayeuk salah geupeugah lé Jibril. Peue treuk salah geuhnyan? Meunoe. Nyang beungéh that Allah Taala, sehingga geuyue treun lôn langsong geuyue meurumpok ngon gata Muhammad. Allah Taala han mé geukalon sagai-sagai Umar bin Abdissalam jih nyan. Umar bin Abdissalam salah mengamalkan kehidupan. Intang teuh salah. Pakon geutanyong lé Allah? Allah Taala geuyue jak tanyong. Man Allah Taala hana geuteupeue nyoe, bék salah-salah deungoe beuh. Nyoe ceurita nyoe meudaleh deungon keuimanan, meudaleh deungon tauhid, meudaleh deungon syariat, meudaleh deungon peurasaan. Artinya ileumèe tasawuf. Bék salah nam pikeran droeneuh. Man keupeue geujak treun Jibril lé Allah Taala? Peue hana geuteupeue lé Allah Taala geuyue tanyong? Kon Teungku, karena Allah Taala geujok agama bak Nabi Muhammad, Nabi Muhammad nyang sahib syariat, Nabi Muhammad ureuëng peutrang huköm Allah, neupeugah lagée nyang seubeunarnya Allah Taala geuteupeue. Karena neuteupeue nyang keujeuet neuyue jak. Bék salah. Pat salah geutanyong lé Rasulullah. Umar bin Abdissalam nyang hana galak Allah, i gobnyan óh watée uroe Sabtu pakon hi awak Yahudi. Eh, ho muen. Tamong dalam Islam secara sempurna, kan sembahyang hana tepat watée, kan hana sembahyang jamaah, kan hana tem jak muprang, kan hana bi jakeuet, kan hana peubuet peurintah. Neupeugah lé Allah Taala, nyang hana galak lôn geupeugah lé Allah bak Umar bin Abdissalam sahabat Muhammad, jih óh watée uroe Sabtu pakon hi Yahudi keuh tanyong dia. Iji na di agama ngon Islam, peue jih mantong teuingat keu Yahudi. Meunyoe memang mantong sayang keu agama Yahudi, yue teubiet lom deh. Barô teukeujot Rasulullah. Pat salah teuma Umar bin Abdissalam? Lôn kalon gobnyan teuh uroe Sabtu lagée biasa teuh, na gak seumayang jamaah. Nabi ka geubela sahabat geuh. Sabab Nabi pih gohlom habéh neuteupeue, gohlom habéh neuteu'oh lé Rasulullah nyang neumaksud nyan. Dudoe neupeugah. Meunoe Muhammad. Uroe Jumaat Umar bin Abdussalam lagak ipakée pakaian. Nyan bajée-bajée meuhai, ya, tijak bak Jumaat ipakée mandum. Nyang gura lom, ijih watée uroe Sabtu teutap bajée lagak ipakée. Nyan i Umar bin Abdussalam asai ka uroe Sabtu, ka pakée bajée meuhai. Nyan gaya udeb ka lagée udeb awai, udeb Yahudi. Sabab uroe Sabtu uroe raya Yahudi. Awak Yahudi uroe Sabtu hana ikeurija. Hana ikeurija uroe Sabtu, nyan ipeugét pakaian meunoe, ipeugét pakaian meudeh. Uroe Sabtu adalah uroe santai. Mereka rileks. Sampai ngon uroe nyoe awak Yahudi mantong lagée thot. Uroe Minggu awaknyan ikeurija, uroe Sabtu awaknyan ipré. Ubena pakaian nyang lagak-lagak ipakée bak uroe Sabtu. Lagée geutanyoe pakée pakaian bak uroe Jumaat nyang lagak-lagak keu ureuëng agam. Artinya meuhi gleh. Lé Umar bin Abdussalam gobnyan terbiasa dengan gaya Yahudi. Watée uroe Sabtu meugeupakée bajée lagak. Ka geupakée meuh. Man jipakée meuh bak ureuëng agam. Watée nyan gohlom geularang. Watée nyan gohlom geularang pakée perhiasan bak ureuëng agam. Allah Taala, watée geukalon, au, peue kheun Umar bin Abdussalam, mantong hi gaya Yahudi. Meunyoe beutôi gobnyan geutamong dalam Islam, bék na lé keujadian uroe Sabtu gobnyan bajée lagée bajée Yahudi. Meunyoe jih mantong jimeubajée lagée bajée Yahudi, berarti jih mantong jiikut jejak syaitan. Toh jejak syaitan? Keuseunangan bak menikmati harta dunia. Nyan jejak Iblih. Rupa jih jejak Iblih nyan nyang geupeugah lam Quran bék taikut Iblih. Memang Iblih nyan hana deuh. Jangan ikuti jejak syaitan. Apa makna jangan mengikuti jejak syaitan? Jangan engkau menikmati kehidupan dunia dengan keindahan dunia. Nyang keu nyan cara Iblih reuloh nyan. Meunyoe tanyoe taneuk koh hubungan dengan Iblih, mudah. Tugas geutanyoe sempurnakan Islam nyang ka geubri lé Allah. Kiban cara sempurna Islam? Meunyoe tatem malam nyoe sempurna Islam geutanyoe. Kiban cara? Koh hubungan dengan Iblih. Malam nyoe takoh hubungan dengan syaitan. Malam nyoe sempurna Islam geutanyoe. Kiban cara takoh hubungan dengan syaitan? Jangan lagi bermimpi menikmati keindahan dunia. Meunyoe geutanyoe hana galak teuh lé keu donya ubé buet, tanyoe hana tamaté lé ngon donya, malam nyoe Iblih ilakée idin bak udeb tanyoe, singoh beungoh geutanyoe ka Islam secara sempurna. Neubeudôh Rasulullah neutegur Umar bin Abdussalam. Geubaca atra ayat lé Nabi, "Wahai Umar bin Abdussalam, tanyoe uroe nyoe na teguran," neupeugah lé Nabi. Peue teguran? Allah Taala neupeutreun beurita keu lôn, geuyue peugah bak droeneuh, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah, wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin." Ubé raya geuklik Umar bin Abdussalam. "Wahai Muhammad, wahai Rasulillah, pat salah lôn, pakon Allah Taala hana geutueng lôn dalam Islam?" Ka geuklik nyan sabab barokah hana geuteupeue peue salah. Peue salah lôn, peue lôn nyoe hana sempurna iman lôn lah. Peue neupike lé Allah Taala lôn biet-biet pura-pura lôn meuiman. Pat Muhammad nyang salah lôn, sehingga Allah Taala geuyue tamong lôn dalam Islam secara sempurna. Peue nyang gohlom lôn peubuet dalam Islam nyoe? Neupeugah Muhammad, inoe laju lôn peubuet. Nabi pih ka weueh nyan. Dudoe neupeugah lé Rasulullah, "Kon meunan Umar, kon meunan Umar bin Abdussalam. Droeneuh keu nyoe uroe Sabtu meunoe-meunoe, meunoe-meunoe keujadian." Oh, meunyoe nyan nyoe. Droeneuh awai agama Yahudi. Jadi bék lé neuikot gaya udeb Yahudi. Uroe Sabtu nyan droeneuh beulagée uroe biasa. Bék lé hi-hi awak Yahudi uroe Sabtu. Kon hana geuseumayang uroe Sabtu ngu. Bajée hi bajée Yahudi. Geuyue teubiet lé Allah Taala lam Islam. Nam phom mandum. Oh, na geupoh? Kon salah Umar bin Abdussalam kon geupoh gob. Salah Umar bin Abdussalam kon geumupat. Salah Umar bin Abdussalam kon geufitnah ureuëng Islam. Salah Umar bin Abdussalam kon geutiek-tiek boh aneuk yatim. Salah Umar bin Abdussalam kon geupeuhina ureuëng gasien. Bajée gobnyan hi bajée Yahudi. Han geutueng lé Allah. Bajée aneuk geutanyoe uroe nyoe kiban, nyoe bajée Islam peue kon? Nyoe bék dawa andreuk. Bék dawa uroe kiamat. Tanyoe nyang inong-inong nyang berpakaian, adakah pakaian kita Islami ataupun tidak? Tanyoe nyang agam-agam, adakah pakaian kita Islami ataupun tidak? Kalau seandainya iya, alhamdulillah. Meunyoe memang gohlom hi ureuëng Islam, singoh Allah Taala geupeusalah tanyoe karena salah pakaian. Taseumbahyang na, tapi pakaian geutanyoe hana sempurna lagée pandangan Islam. Nyan salah teuteungoh uroe kiamat. Nyang peureulée tacok keusimpulan, han jeuet mayang-mayang teungku ngon Islam nyoe. Meunyoe Islam, Islam ju. Teutapi meunyoe tangieng ureuëng Islam, gobnyan geuseumayang that. Gobnyan Islam, seumayang hana, gobnyan Islam. Desya uroe malam geupeubuet, hana teulah, hana geutaubat, maka nyoe beubahaya. Lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watée Nabi geudakwah, geupeubeutôi akhlak manusia, artinya geutanamkan rasa kecintaan terhadap Islam. Barô timang tanyoe tapeuduek rasa cinta terhadap Islam, pahamilah apa yang ada dalam Islam sesuai dengan Al-Quran, sesuai lagée nyang ka geutanyoe peugét musabakah kali nyoe. Berlomba membaca Al-Quran. Takalon cara baca nyang beutôi ataupun hana ka lheueh tangieng juri. Uroe nyoe, malam nyoe, tanyoe taci amalkan putra nyang na dalam Al-Quran. Lé Umar bin Abi Salam taulang sigoe treuk, salah gobnyan bak pakaian, kon hana geuamalkan Al-Quran. Salah gobnyan gohlom keunong teguran. Teguran Allah dudoe jeuet keupada wahyu nyang ata nyan mantong tinggai dalam Al-Quran dan nyan jeuet keu pedoman bagi geutanyoe. Maka berhati-hatilah dalam bersikap. Tanyoe nyoe ureuëng Islam bék barang-barang gaho. Hana teungku ureuëng Islam jak peubuet galak-galak geuh nyan. Nyoe watée takalon generasi geutanyoe teungoh maghrib mantong bak wifi gob, mantong bak kidée kupi gob, seumbahyang tan sapeue tan. Islam macam apa itu? Adakah geutanyoe mampu tateurimong azab Allah Taala inoe donya nyoe? Jangankan taneuk teurimong azab Allah teungoh uroe kiamat, lam donya teungku apoh apah aloh alah teuh. Maka nyang tapeugah malam nyoe, insya Allah, geutanyoe bisa mampu meurubah. Teutapi, ubahlah gaya hidupmu. Putra gaya udeb, gaya udeb nyang neupeurunoe lé Nabi, antara laén syariat Nabi Muhammad nyang neupeurintah lé Allah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Bersatulah untuk menegakkan kebenaran Islam. Jangan kalian saling menyalahkan antar sesama. Anco Islam lawét nyoe, Teungku. Ureuëng Islam lawét nyoe ka le that goyang. Tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe peunoh deungon keukurangan. Kafé dipoh geutanyoe uroe malam. Hana yo imeulimong. Di ilanya Islam galak-galak jih. Nyoe ka ulang tahun lom. Ulang tahun mereka akan mencaci maki Rasulillah. Nyoe tapreh, meupadum buleuen treuk, meudua lhée uroe treuk, meudua lhée minggu treuk, tameudoa bék lé. Tapi mereka tak pernah diam menyakiti perasaan orang Islam. Sabe-sabe kafé thot, sabe-sabe Yahudi thot, nyang tukang peugah-peugah Nabi Muhammad hana bereh, nyang tukang peugah ureuëng Islam agama nyang kolot. Awak Perancis, nyan awaknyan Perancis dan kawan-kawannya, artinya yang mereka bergabung untuk menghinakan Islam. Kafé nyoe tukang peuhina, kafé jih tukang bela, nyang kubé buet nyang nan kafé meusaboh kafé pih hana sayang kepada Islam. Nyoe uroe nyoe geutanyoe, tanyoe na keukuatan. Hana ramé peureulée keukuatan, nyang peunteng sepakat beusama. Bak masa Rasulillah, nyang bi peurintah Allah, nyang peutrok peurintah Jibril. Allah pemberi instruksi, Nabi Muhammad tukang eksekusi. Yang membawa wahyu adalah Jibril, peurintah Rabbul Izzati. Watée trok peurintah bak Nabi, Nabi ngon soe geumusyawarah? Ngon sahabat utamanya, yaitu cuman empat orang. Oh, nyoe. Peuet droe Nabi ureuëng nyang geumusyawarah phon. Walaupun lam kawan nyan ramé sahabat nyang ikot, watée Nabi neuseumeubeuet, "Innama bu'istu mu'alliman," Nabi hana bosan-bosan neuseumeubeuet sabe-sabe. Nyang neuandalkan lé Rasulullah, kon neupeureundah ureuëng laén. Peuet droe sahabat nyang neuandalkan sebagai peumangku para sahabat nyang na bak watée nyan. Artinya Nabi na Perdana Menteri geuh. Peuet droe. Umar, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Limong droe ngon Nabi. Nabi sidroe, sahabat peuet droe. Limong geuh geumusyawarah, kon Meukah geupeuaman, donya teunang ngon keukuatan limong droe ureuëng. Pakon seungab donya ngon limong droe ureuëng? Kareuna geuteurimong peurintah trok bak sidroe raja. Itulah Allah Subhanahu wa Taala. Hana hék teungku peugét gampông. Hana hék tapeuaman gampông. Nyang peunteng instruksi bupah, ureuëng peujak bék dawa. Nyang tanyoe kon teutangieng. Keuchik sidroe. Sekdes sidroe. Bendahara sidroe. Teungku imum sidroe. Ka peuet. Keuchik sidroe, sekdes sidroe, bendahara sidroe, teungku imum sidroe. Peuet. Tuha peuet kon peuet keuh? Lapan. Nam droe nyang teupiléh lam gampông tuha peuet kali dua. Nan tuha peuet, até jeuet ka lapan, inan kon ka ima aneuk buhon. Óh lheueh nyan na tuha lapan, tuha lapan lapan. Óh watée meutuléh bak papeuen kan lapan, ikureueng blaih. 11 droe, 12 droe. Óh lheueh nyan tamah duson. Padum boh duson lam gampông tanyoe? Limong boh duson. Tamah keupala duson limong droe. Tamah keutua peumuda, tamah keutua peumuda duson. Rab sikhan gampông jeuet keu peumimpin hana jurông nyang hana dawa. Bereh cara tateumiké. Peugah atra hana kompak. Pakon hana kompak? Nyang taneuk peujak lé geutanyoe kon ata geuyue lé Nabi. Nyang taneuk peujak lé geutanyoe kon ata geuyue lé Rasulullah. Meunyoe teukeudi taneuk mulai uroe nyoe, mulai ilée bak seumayang jamaah. Meunyoe teukeudi tanyoe taneuk mulai, mulai ilée bak beuet lam gampông. Meunyoe taneuk mulai, mulailah deungon peuudeb dalail khairat. Lam gampông malam Jumat lagée malam nyoe. Nyoe malam nyoe ka takheun tabeuet. Beuna udeb dalail khairat. Para peumuda, ci jak u meulasah adoe meutuwah. Bék peugah droe mantong umat Nabi Muhammad. Watée geuyue meuseulaweuet lé Allah Taala ka hana roh geutanyoe. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Benarkan imanmu dengan engkau memperbanyak salawat kepada Rasulullah. Óh lheueh nyan Teungku, lam gampông tanyoe nyoe na aneuk yatim. Hana ramé kon aneuk yatim gampông tanyoe. Meunyoe hana salah lôn bileueng tanyoe sang meunyoe le that 10 ataupun 12 droe lagée haba bunoe tapeugah. Karena hana sempat lôn bileueng detail. Nyoe dubnoe ramé geutanyoe dalam gampông, dubnoe ramé masyarakat nyang na dalam gampông. Meunyoe teukeudi taneuk santôn, nyoe meunyoe teukeudi neutem peujalan, insya Allah pajan neuyue jak keunoe cot barôh nyoe, blang cot nyoe, kujak lom. Meunyoe teukeudi neutem peujalan, nyan hana kaseb, ka inoe ilôn. Sabab tiep malam kupeugah ilôn han kumusyawarah ngon ureuëng kriet sampéng ngon meuntri ku. Dan kan kupeugah droeneuh kriet. Kriet peurasaan, meunyoe kriet na hana, bukti jih neutem peugah acara hana kriet nyoe. Cara jih mak, nyoe na keutua peumuda nyoe, na duson, na keuchik, leungkap teuh malam nyoe. Droeneuh mak na beuet lam gampông. Uroe peue? Uroe Jumat singoh. Padum goe beuet lam 3 minggu? Sigoe, dua goe. Lhée goe. Ureuëng jak padum droe? Lhée droe. Jeuet hi, ya, lhée droe, lhée droe. Lam gampông tanyoe padum boh KK, ho keuchik? Pak keuchik? Ho keuchik ka? Mantong inan? Pai keuh? Ah, boh jih jaweueb, dak keu keuchik pih jeuet. Padum boh KK gampông nyan? 100, 200. 300. 300 boh KK. Nyang ka si KK gantung. KK teutap, KK gantung. Roh gantung-gantung 300. Ka jeuet si adak gantung KK si. Ureuëng si adak gantung. Asai kon gantung ureuëng mandum. 300 boh KK. Meunyoe droeneuh mak na beuet, ureuëng agam na beuet, aneuk muda na beuet, nyoe lôn peuleumah cara. Lôn jak malam nyoe keunoe, adak-adak lôn jak beurampan kaho, tameutuka-tuka pikeran. Meunyoe nyambong lagée tamusyawarah nyoe, berarti lôn meungon ngon ureuëng droeneuh. Tapi meunyoe lheueh lôn peugah hana nyambong, berarti ureuëng droe hana meungon ngon lôn, hana peureulée lôn jak lé pih lôn. Hana neutem, berarti hana neutem musyawarah. Meunyoe neutem musyawarah, tameubantu-bantu. Nyang peurtama ilée tapeutimang yatim piatu ngon fakir miskin. Padum boh KK fakir nyang na dalam gampông geutanyoe? Oh, tapeugah aju na meu-70 droe. Aneuk yatim tapeugah na meu-10 boh rumoh, rumoh aneuk yatim. Meuteue. KK na 300 boh. Nyang dalam KK nyan na fakir, na miskin. Nyang lôn keuneuk peugah mak, meunyoe neutem cukup mangat cara jih. Neukeubah breueh dalam sibuleuen, bék siarée. Siarée le that teuk teuingat-ingat teuh. Hana ikhlas, sabab kriet ka iduek. Ha. Hai tem ikhlas bak ureuëng krieng, kok hana peue teupeugah, meuseudeukah nyoe teutap ubé-bé ikhlas. Padub neumeuseudeukah, hai geumeuseudeukah ubé-bé ikhlas, nyang hana ikhlas hana pahala. Ék nan tok neubeuet. Nyoe malam nyoe kutamah surah, geubi pahala bak seudeukah, kon bak ikhlas tok. Na raya lom pahala, i ateueh pahala ikhlas. Intan teuh meurumpok bak lawan kriet. Huköm peutimang kriet hareuem. Peuikhlas droe sunat. Huköm lawan kriet wajéb. Soe raya pahala sunat ngon wajéb jiboh? Nyang ka neubeuet. Rayeuk wajéb. Nyoe malam nyoe kulakée cien seumanyam neubi. Ah, neubi ya. Pakon? Kriet ku. Hai meunyo kriet han tamong nuraka. Hana kupeue bian tamong judroe nilai. Lôn kujak idikeue treuk. Nyan ban iman geutanyoe. Kiban tamusyawarah. Jadi na pahala bak lawan kriet. Allah Ta'ala geusediakan pahala bagi manusia yang dapat memerangi bakhilnya. Nyan kriet nyan le macam ku. Na kriet harta, na kriet mata, na kriet perasaan, na kriet kejadian. Meunyo kriet kejadian nyan kon kriet geukheun, liet. Nyan liet makriet. Meunyo kriet han geubi keu gob, meunyo liet droe-droe geuh han geupajoh. Keu aneuk geuh han geubi. Nyan liet. Óh watée treb that dalam liet nyan, ata gob keu gob beungéh. Geutanyoe taneuk meuseudeukah, rhoi keu gobnyan, tatiek ôn 10 ribée, nyan beungéh, keupeue le that kajok. Tang-tang péng gobnyan tajok. Kon ata gobnyan, ata droe ateueh. Tabi keu gob, beungéh keu gobnyan. Man kan cukôp budok ureuëng. Nyan model-model nyan tamong syeuruga. Ha. Óh lheueh nyan na pahala lom. Ho neuh. Neudeungoe nyoe lé. Nyoe ka keuneuk treun. Na pahala lom geubri lé Allah, kon bak ikhlas, kon bak poh kriet, tapi bak udkhul surur fi qulubil mukminin. Memberikan rasa bahagia bagi orang-orang yang mukmin. Nyan geubri pahala lé Allah. Kiban contoh? Na keujadian rata gampông na ureuëng meunan-meunan. Inai gampông nyoe lheueh na, lheueh hana, tapi na that. Meunoe, Bu. Na keujadian dalam gampông geutanyoe, keuhidupan masyarakat geutanyoe, gobnyan su geuh hana jeuet, hana beureukat, han teurimong lé bumoe ma. Meunyo bahasa gata, óh watée deungoe, watée tadeungoe su geuh nyang ka tapajoh na meujeuet taulée. Tapi geubi sabe. Nyang gobnyan geuteubiet ju bak keudè kupi, hi ju teuka geuteubiet nyan. Nyang geutanyong di bang geudong, geupeudong honda nyan ataupun ban trok geuh nyan geupeukra ju ureuëng soe nyang geuteumé, soe nyang meukaleueng mandum tuan-tuan, bisan-bisan geupeutigoe. Hana malée geuh nyang meunan droe geuh. Tapi até geuh göt. Nyang geutanyong ju bak ureuëng nyang jeuet geupeukaru na ureuëng tuha geuduek bak sagoe jih, "Peue apa?" "Tahe that goe, kaleueng kupi." Hai gohlom. Mam nyang gohlom peubuet nibak keudè kupi gob suboh-suboh kan tawoe keudeh. Gob-gob teumpat geuduek. Hai kuduek mantong hanjeuet, mai ureuëng tuha ka leumoh geuh. Malée-malée lagée ureuëng tuha nyan. Kan peue teuma na jép kupi droeneuh? Hai meunyo kabi jeuet sit. Ah, sang barô hana kujok. Boh-boh kupi saboh, ka iboh lé awak boh kupi. Pajoh kuéh-kuéh. Nyan meukayu kheun-kheun ju, bubé raya geukheun. Pajoh kuéh-kuéh. Nyan rukok na. Hai meunan na, jeuet titibak. Boh jok ju rukok mai teungoh bungkôh. Kan ka lheueh geujép ié ya buah. Kuéh-kuéh ka lheueh geupajoh, rukok-rukok ka na. Geukheun. Hai. Kuak woe lé beuh. Hai nyang kana droeneuh pulang ka kana woe. Nyang kana woe droen tok nyan. Mawa na ié rumoh. Hai bu pane hana ngon kubloe. Boh-boh ié saboh plastik, ka geutamah lom. Cok kuéh-kuéh meudua krek. Geucok lé buah nyan geupuwoe. Óh watée geuneuk woe ihôi. Neudong keu ilée na peue kupeugah peue. Neupeugah saya bak ureuëng gampông nyoe neujak keunoe. Roh mantong lôn umpama keudè kupi, sabab lôn nyoe syara ma geuh. Mangat geucék ié meunan. Han deungoe. Tapi, gobnyan seunang geuh. Hai ka bunoe dari poh 7 geuteubiet, poh 8 baru meurumpok kupi, kan bahagia geuh. Nyan teuh meurumpok singoh hana jih geutanyong lé ureuëng, "Hai ayah awak, Idroe mi lagèe su baroe nyan pakriban. Na mangat neujép ié, kujép hana mangat. Mang keupeue neujép laén pitan. Man pakriban, ijih su sagai meunan. Até göt ijih, meuhana göt hana ibi. Kan seunang ureueng tuha nyan kah. Na pahala nyang keuneuk peugah ureueng meuseudeukah meupép-pép. Na. Nyang geupeusahob, nyang ka geumeuseudeukah geupeusahob. Hai meunoe geukheun. Na peugah bak ureueng gampông nyoe jak bagah ureueng mantong lôn inoe sabab lôn cara ma geuh. Na sigoe kubayeue mandum. Nyan su-su lagèe nyan. Ureueng laén ka geuanggab nyan lelucot. Tapi su lagèe nyan hana beureukat. Ureueng nyang teurimong na rasa bahagia. Na pahala geubri lé Allah. Pahala rot tutoe lagèe meunan hana göt. Nyan hana geubi pahala. Tapi na pahala teungku bak peuseunang ureueng ipat. Nyang lôn keuneuk peugah bak droen nyan neuneuk meutem-tem. Neukeubah breueh, sibuleuen saboh mok jeuet, siteungoh haré jeuet. Tugaih keutua peumuda, tulông jak kutép siat adoe meutuwah. Meunyoe untuk tamulai bak buleuen nyoe, neuteulipon lôn hana uroe, hana malam tajak uroe. Neuteulipon hana jiôh jiniep ngon Bireuen. Kadang-kadang na lôn inoe. Neuteulipon ataupun meunyoe uroe Minggu, insya Allah na lôn jiniep. Untuk tamulai kali pertama, coba geutanyoe taék glah saboh glah treuk. Maulid sabe tapeugöt, Quran sabe tabeuet, sayang keupada fakir miskin sabe na tadeungoe, sayang keu aneuk yatim nyoe sabe tadeungoe lé geutanyoe. Taci coba menyantuni mereka, walaupun tidak, kita belum sanggup tiap hari. Nyoe taék glah sigoe treuk sibuleuen sigoe. Peue tasantot, droeneuh mak, malam nyoe lôn nyang lakèe. Sibuleuen sigoe, neubi breueh siharé keu kamoe. Neuci jaweueb. Meunyoe neujaweueb, berarti na jawaban. Meunyoe hana neujaweueb, bak lôn hana masalah. Berarti ka seb malam nyoe lôn kujak keunoe gampông nyoe. Sampai ngon maté ku nomor-nomor HP neukuli malam nyoe. Han kupeuhabéh watèe lôn nyang hana faedah. Kan kupeugah haba keu lucu-lucu. 200 boh rumoh nyang na inoe di Blang Cot Barô. Meurumpok breueh 200 haré. Meunyoe sidroe watèe teungku hai tabi. Nyoe keuh nyoe keuhebatan Islam. Infak nyang geupeugöt lé Rasulullah, nyang geuyue lé Allah untuk keukuatan Islam pada masa-masa jayanya dulu. Pakon Islam jameun kuat? Karena orang Islam hadir pada waktu itu bukan untuk dirinya, tetapi mereka hadir untuk orang lain yang ada bersama mereka. Nyoe inoe teungku hayeue Islam baroe jih. Hana kafé nyang teujak-jak. Geutanyoe gadôh tapreh breueh bantuan sabe-sabe. Gadôh tapreh lé geutanyoe bantuan gob sabe-sabe. Nyang geuyue meubantu sabe keudroe-droe teuh. Hana hayeue kafé nyan teungku. Kafé euntak ngon kiamat jih hina di mata, dalam pandangan Allah. Jih nyan musoh geutanyoe. Tameudoa bak Allah Taala soe nyang geukeuheundak beugeubri hidayah. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah." Para kafir, mereka berani memberikan hartanya kepada orang-orang yang membutuhkan, yang mereka dahulukan orang Islam yang miskin, yang mereka bantu setiap saat. Tujuan mereka bukan membantu Islam. Bèk bantang nyang kafé jak bantu ureueng Islam, kafé nyan göt akai, hana göt akai kafé. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wa hum hubura." Mereka itu adalah pengkhianat. Kafé nyan imita mangat bak geutanyoe. Ibantu na peue neupeubuet, peue ipeubuet, yusadduna an sabilillah. Setelah mereka bantu, mereka akan berbuat janji macam-macam. Awaknyan dituntut bantuan nyang ka ijok bak geutanyoe. Meunyoe kheun awak lawét nyoe tiada istilah makan siang gratis. Ituntut ingat. Nyang keujeuet dalam BMU lôn pakat, kamoe pakat-pakat ureueng dalam BMU. Bèk sampai ureueng Islam nyang na di Aceh, ureueng gasien-gasien nyang na di Aceh, aneuk yatim nyang na di Aceh, lôn teurimong aneuk yatim uroe nyoe beurangkat soe lôn tuwoe. Karena kon lôn bi bu geubi keudroe geuh lé Allah. Rezeki awaknyan urusan droe geuh Allah. Cuman bak lôn, nyan teumpat nyang na bak lôn pih ka ata lôn, ata Allah Taala peupinjam bak lôn. Ata Allah Taala peupinjam bak kamoe. Soe nyang trok ateueh nama aneuk yatim, ateueh sai-sai item jak beuet, item seutôt peuraturan lagèe nyang ka lheueh tapeugöt, insya Allah Taala tatuwoe. Keupeue tujuan? Bèk sampai aneuk yatim nyoe icue lé gob, ipeusikula lé ureueng, iwoe singoh jeuet keu musoh geutanyoe. Ka seb teungku tameudawa. Watèe manyak jih tanyoe na tadom kubu bak kubu ayah jih. Karena dudoe jih yatim hana soe peureumeun, meuwét-wét icok lé awak laén. Icok jih ipeubeuet lé ureueng laén, itanomkan akidah nyang laén, idoktrin jih. iwoe dari rantô keunoe u gampông, ka ipeuhareuem beuet kuburan, ka ipeuhareuem beuet Quran bak kuburan. Watée maté yah jih, na tabeuet tanyoe. Watée maté yah jih, na tasamadiyah. Watée ka rayeuk jih singoh, ka ipeugah han jeuet jak samadiyah. Nyan sawa tukang doktrin. Idoktrin lé ureuëng nyang ingin memecah belahkan bangsa. Ilong beulaku droe lôn. Lôn nyoe umat Nabi Muhammad. Lôn nyoe ureuëng Islam umat Nabi Muhammad. Lôn nyoe hana keukuatan sapeue geubri lé Allah. Memang saya hana sapeue na lôn nunggu. Lôn cok aneuk yatim karena lôn juga pernah lôn rasakan yatim. Lôn bloe kitab keu aneuk yatim hana péng droe lôn jak mutang. Lôn pakat ureuëng untuk bloe. Bék sampai aneuk yatim lawét nyoe óh watée jak beuet kitab, payah beuet kitab fotokopi. Di antara aneuk yatim nyang beuet kitab fotokopi jameun, lôn hana péng lôn bloe kitab, lôn kopi kitab ngon. Até lôn ingat seudeh lôn. Lawét nyoe teungku na kitab saboh dua i dayah. Na nyang lôn bloe keudroe, na nyang ibi lé ureuëng. Tapi kitab nyang pernah lôn kopi jameun watée lôn beuet di Mudi, nyan lôn keubah ngon gét dalam mari. Sebagai bukti sejarah, lôn keuneuk peuleumah bak aneuk miet nyang na sajan lôn. Nyak, lôn jameun kon lagée kah. Ikah ka beuet ngon kitab barô, tapi lôn aneuk meutuwah kubeuet ngon kitab fotokopi. Lôn kopi teungku saboh-saboh kurah. Nyan ban keuhidupan nyang na bak watée nyan. Maka uroe nyoe tacuba, tabeunahi, bék sampai aneuk nyoe hana pengajian, bék sampai aneuk nyoe hana pendidikan. Icok teungku. Kan neuteupeue lé ureuëng droen sajan lôn na aneuk miet meumasalah duek. Dan bahkan na nyang leubeh brat bermasalah, pernah berpindah agama karena mereka miskin, karena mereka tak punya apa-apa, karena dia tidak punya siapa-siapa dalam pandangan droe. Akhirnya ditukar agama. Alhamdulillah, hidayah Allah Taala mantong na. Geucok jih geupuwoe bak thot, geupeusyahadat uroe nyoe geujak titip bak lôn. Ka 2 thon sajan lôn. Lôn tanyong bak jih, "Nyak, na ureuëng laén nyang bak teumpat kah jak-jak jameun watée Jakarta, artinya ureuëng Aceh, ataupun ureuëng Islam nyang laén nyang sapat gereja ngon kah?" Na. Pakon geutamong? Sama lagée lôn teuh. Bagian deuk-deuk droe. Hai laén pih hana pat talakée tulông. Ibi lé awaknyan syara teuta, keu lheueh buet treb-treb yakin keudroe. Neuteurimong droeneuh aneuk geutanyoe lagée nyoe. Uroe nyoe tanyoe Amanuddin, aneuk yatim nyang droe nyang tanyoe ngieng nyoe. Nyoe kan aneuk manyak bangai. Uroe nyoe jih hana sapeue na, karena yatim. Yah hana lé. Hai, 40 thon ukeue jih keuchik blang cot beuh. Nyoe aneuk yatim nyang tapeudong bunoe, 40 thon kemudian, dia itu pimpinan di desa Blangcot. Blangcot barôh nyoe. Awak nyoe jeuet keu tuha peuet, awak nyoe tuha lapan, awak nyoe ketua pemuda, awak nyoe jeuet keu keuchik, awak nyoe bendahara gampông, awak nyoe jeuet teungku imum gampông. Meunyoe tiep uroe tasantôn, singoh watée awak nyoe jeuet keu peumimpin, geutanyoe ka lheueh tapeuleumah bak awak nyoe putra nyang payah ipeubuet. Meunyoe teukeudi nyoe tatong peutimang, ukeue teungku hana aneuk yatim nyang udeb meureuh-reuh dalam gampông. Meunyoe ka rayeuk ya item jak u dayah, cok mé keudéh u Jeunieb. Hana item jak u laén, neumé bak lôn jeuet cit. Tapi beuteupeue, peuraturan aneuk yatim di dayah lôn beda. Meunyoe peuraturan aneuk yatim, nyan peuraturan lôn. Meunyoe jih jak beuet sajan lôn, itinggai sajan lôn, nyan peuraturan lôn. Meunyoe aneuk miet nyang kon yatim, nyan keunong peuraturan dayah. Meunyoe aneuk yatim nyang lôn bi bu ilôn, nyan keunong peuraturan lôn, karena ka lôn cok keu aneuk lôn. Nyan hana nego-nego lôn, han kutem. Sabab jra lôn that. Uroe malam lôn teubiet, lôn ilah daya, lôn paksa tuboh. Simalam hana lôn jak, singoh beungoh laju hana péng jajan. Meuti hana jak biya, lôn jak musyawarah ngon ureuëng droe. Lôn jak musyawarah ngon ureuëng-ureuëng barangkapat. Na geujok BO. Peue atra nyang geujok até lôn woe. Meulôn kalon tan. Lôn cok ata nyan langsong lôn jok bak ketua dapui. Nyang pat nyan, ata geujok lé ureuëng gampông jih. Meunyoe seb, alhamdulillah, meunyoe han seb ka peugah. Meunyoe teukeudi leubeh ka kubah. Lôn jok jih bak awaknyan, jajan awak nyoe siuroe 2 juta, bak dapu 1 juta. Lôn beuna péng siuroe simalam 3 juta ngon, han jih hana. Nyan kon kuat curhat bak droeneuh. Lôn peugah, idroen lôn pakat sibuleuen sigoe, ilôn tiep uroe. Kan 12 droe, 250 i. 250, até geujak ureuëng nyoe na geumé breueh malam nyan. Geukalon keudroe geuh, ureuëng droe nyang mé breueh malam nyan kan? Ya. Nyang namanya keripen, nyang ureuëng droe. Nyang namanya keripen keu lôn nyan. Po kampung laén, ureuëng droe kan? Nyang neujok breueh, nyang neujok keripen bak lôn malam nyan teubalée kan? Tinggai ku hana, main pikir hana ku ingat keu jatah droe, tinggai ku. Nah, Mantong uroe nyoe mantong keuripèe nyan, alhamdulillah. Ha, mé teukeudi neujak teungoh beungoh nyang keuripèe nyan teukubi keuron lom. Ha, jai that geumé iboh di gampang. Alai geupeusaho, balai pu na pu pajoh-pajoh droe habéh-habéh. Ureueng nyoe ka lheueh geukalon, alhamdulillah, watèe geujak malam nyan geujok, lôn teurimong. Seudeukah ureueng gampông geupeugah na breueh bacut. Meunyoe keu awak nyoe ék neujok, keu awak nyoe ék cit. Mak, nyang lôn neuk peugah, nyoe tamulai ju ilèe. Si saboh rumoh breueh siarè. Péng 10 ribèe. Ék na péng sibuleuen tamita 10 ribèe? Na. Ék neubi? Bi. Meunyoe hana neubi beuki. Kusurak pat nyang kuduek jeuet. Jeuet. Nyoe malèe nyan treuk bèk na meunan jih beurangkaban. Ilôn tiep malam na mi bak jaroe ku. Nyoe kukheun teuma ureueng laén. Nyan ureueng droeneuh na ikot rapat bèk lagèe awak blang cèt barô. Papa nyang kuduek nyan ju kupeugah ngon itupat lé ureueng. Meunyo na awak laén reuncana meukawen gampông nyoe, hana jadi aju. Hai ka jak, hai, ilèe nyan keu gampông nyan na. Hai, ilèe meujanji kon. Awai pulang jalan nyan teungoh malam tu. Kupeujulok bacut, soe keunan meukawen lom gampông. Neujak barangkaho tanda nilai ureueng, tapi nyan ku ék tajok hai. Saboh rumoh 10 ribèe. Berarti meunyoe teukeudi na 200 boh rumoh, 10 ribèe, na péng lam sibuleuen 2 juta, nyan 2 juta. Hai kadang salah droe ku kira hana tamat SD. Ya. 2 juta. Breueh 200 arè, péng 2 juta. Awak nyoe cuma 12 droe. Kon na péng teungku 100 ribèe sapo. Tajok péng 100 ribèe sapo ataupun 120. Lam sibuleuen nyan tajak intat ju rumoh. Meunyoe untuk buleuen phon taneuk peugöt inoe meulasah, bèk lé neupeugöt peudiyok. Kadang keu ramé-ramé sila tameuduek-duek. Tamé ie ala kadar tabi ka neumeunyoe. Tajok breueh. Nyan breueh 200 arè nyan. Tabagi sama rata. Dan kadang-kadang ék tajok keupada fakir miskin. Meunyoe awak nyoe 10, bèk 10 arè sapo. Tajok keu awak nyoe mantong 5 kilo ataupun 10 kilo. Nyang laén daripada nyan tajok keupada fakir miskin nyang sangat membutuhkan. Daripada geuteurimong seudeukah bak gob nyoe. Meuutang jasa gobnyan ngon gob, geuikot gob, roh geujak cok péng riba. Itanyoe tapeugah, lam beuet meulasah ka geupeugah, péng simpan pinjam hareuem, péng riba geupeugah huköm jih hareuem. Geubeudôh ureueng gasien nan teupeu geukheun. Hai babah lôn na geutanyoe. Peue huköm meubiya cok péng simpan pinjam? Tacok 1 juta, bayeue 1 juta dua, peue huköm? Huköm jih hareuem. Meunyoe nyan hareuem meubiya, nyang haleue pat? Rab payah peubloe kitab. Na payah teuma tapeubloe kitab, hana. Nyan hareuem, geutanyong lé ureueng nyang meukarat, nyang haleue pat. Meunyoe nyan hareuem, hana kucok, tapi neupeuleumah nyang haleue. Meunyoe hana, nyan kucok, kujok droeneuh. Aden lakèe seudeukah bak nyang kujok. Lôn geureutak ureueng gasien nyoe kan keureuteueng pura-pura. Ah, that rema-rema ureueng nyoe. Geukhanduri maulid ngon péng simpan pinjam. Hana hareuem-hareuem. Ha ka pajoh baju-baju sapo ku mah ka han geukheun. Ka geutanyoe ma geubi lom. Hai. Na cara teungku ngon bèk hareuem. Kiban cara biya? Nyoe nyang ka geupeurunoe kamoe lé ayah. Ayah idéh jiniep nyang hana geuhé malam. Na jamé hana jamé ayah hana na éh. Neuduek inan bak teumpat neuduek nyan neulop kitab, 'oh watèe ka na saboh keusimpulan cit, na nyang patut neupeugah bak lôn, neupeugah bak lôn. Neutelepon, pai keuh. Na lôn pai jiniep, ayah pai dayah. Ha, kami istirahat, gohlom, meujak keunoe teuh. Lôn jak. Malam singoh, geuhôi Abi. Abi nah jiniep, Abi Diaul Haq. Ha, malam singoh geuhôi Abi. Pai keunan Tarudin. Na ayah pai dayah. Putra na kegiatan, hana teupeu. Meujak keunoe saja. Jeuet ayah. Badan saja Abi. Malam lusa geuhôi Teungku Khalili. Lusa raya geuhôi Teungku Samson. Sidroe-droe neuhôi. Watèe ka lheueh neuhôi, neupeugah, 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 barô neuhôi sigoe. Minggu keue barô geupeusapat mandum. Kheun ayah. Nyoe geutanyoe nyoe, ureueng peugah-peugah teuntang agama, ka nyoe. Nyoe geutanyoe ureueng seumeubeuet, ya. Nyoe. Tanyoe ureueng peugah huköm, ka? Nyoe. Islam solusinya Na taakui lé geutanyoe Islam nyoe kon misteri? Islam adalah agama yang suci, yang dengan Islam itu akan hidup semua hati. Nyan neupeugah haba Teungku poh 1 malam. Ka inoe at poh 1 malam neuhôi. Neupeugah bacut, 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 bacut. Ureuëng Islam uroe nyoe terpuruk kehidupan karena han geutueng Islam. Nyang keusimpulan neupeugah lé ayah. Pakon tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe anco udeb? Udeb tanyoe meureuh-reuh, hana soe pakoe, lagée ureuëng hana po tanyoe inoe. Tanyoe dalam dunia nyoe ureuëng Islam uroe nyoe meuseuk kapeue, ho nyang tangieng ureuëng Islam, lagée ka abéh geuboh seunaleuek duek. Rupanya tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe han tatueng lé Islam sebagai solusi kehidupan, akhirnya ancolah udeb tanyoe. Barô bahagia tanyoe, tanyoe geupeulahé lé Allah Taala dalam Islam. Dalam ileumé Allah Taala tanyoe akan bahagia. Man pakon hana bahagia? Han tatem tueng tawaran Allah. Allah Taala neupeugah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Kesimpulannya dalam ayat nyan, meunyoe geutanyoe tateurimong iman dan Islam lagée peurintah Allah, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Bagaimana cara? Bagaimana solusi untuk hidup bahagia dalam dunia? Jalanilah hidup ini dengan aturan Islam yang sebenarnya. Ka selesai. Man bacut-bacut. Geukheun lé ayah, nyoe tanyoe taneuk lawan péng simpan pinjam lam gampông hai. Nyoe keuh. Ijak peutaba Teungku rata rumoh, ijak tok-tok pintoe, "Assalamualaikum, teuh KTP TO ni ba." Modal KTP, nyang pasukan repo nah. Inoe gampông nyoe, gampông nyoe na ijak? Nyang beutôi. Kan trok meunoe, kadang na ijak ngon Honda Revo, na ijak ngon Honda Beat. Nyang di daerah lôn pasukan Revo, ngon Honda Revo ijak. Ha, pamflet, teutangieng bak gob na meutuléh pamflet. Meunyoe kuteumé itamong Honda simpan pinjam awak mé riba, Honda kuteut ureuëng kupeulham. Ituléh tok keujadian dan. Nyang ya awak mé péng simpan pinjam ka awak tuléh phon ipeutaba. Nyang ka kacok ju hana payah bayeue ipeugah. Ureuëng geucok hana peureulée péng. Geucok. Nyoe taneuk peugah, tanyoe taneuk lawan awaknyan hase. Neupeugah lé ayah bak kamoe. Meunoe. Nyoe ci musyawarah ngon majelis, ngon mandum majelis taklim nyang na i Jeunieb ilée. Meunyoe ureuëng Jeunieb ka geutem majelis taklim nyang na i Jeunieb, nyang na lam gampông, ureuëng nyang ka geutem beuet majelis taklim, ci tamong si ataho ci jak peugah program nyoe. Meunyoe ureuëng i Jeunieb na ka geuteurimong, ka geuteungoh deungoe, ci tamong u Palimbang. Meunyoe i Palimbang ka geutueng, ci tamong u Pandrah. Meunyoe i Pandrah ka geutueng, nyan sama deungon tahôi ubena keutua beuet, taduek siat beurangkapat, taci peugah program nyoe. Peue program watée nyan? Ayah neutawarkan keupada kamoe nyang na i Jeunieb Raya deungon satu keulompok dinamakan deungon At-Ta'awun. At-Ta'awun nyan bahasa Arab, Bu. Meunyoe tapeuaceh, keulompok saling tolong-menolong antar sesama Islam. Peue keujadian bak keulompok nyan? Mandum majelis kamoe meuusahakan meujok infak untuk ta'awun saboh majelis sijuta. Na majelis watée nyan nyang beurgabong 83 boh majelis, beureuti na péng 83 juta. Nyan péng nyan infak ureuëng beuet, geupeusapat 5.000 sapo, 10.000 sapo, nyang peunteng beutrok sijuta, ngat mangat takira. Meunyoe takheun ilong i dayah na dua boh majelis i dayah, lhée boh majelis ilong i dayah Rohul Mudi, na ata aneuëk muda, na ata ureuëng malam minggu, na ata ureuëng uroe Jumat. Lôn peugah, bék malée di tanyoe, tanyoe ramé teubacut. Nyang agam tapeutrok 5 juta. Dudoe lôn peugah bak ureuëng beuet uroe Jumat, beuna lah tanyoe meu-2 juta. Walaupun ureuëng droe na neugabong beuet pat laén, na geupeugah. Lôn peugah bak aneuëk muda, bak aneuëk muda 1 juta. Jak jok keutua droe maséng-maséng, nyang teurimong abi na. Meurumpok péng watée nyan Teungku, 83 juta, kareuna na nyang dudoe uroe nyan hana geujok lom, kareuna gohlom abéh meusapat. Ho geumé péng 83 juta nyang ka trok bak jaroe At-Ta'awun, geupeu-utang. Keu soe geupeu-utang? Keu ureuëng beuet sot lom. Tapi nyan kon lé péng ureuëng beuet, ka milék At-Ta'awun, peugah tuwéh sanksi. Geubri solusi lé ayah, "Itanyoe tapeugah péng simpan pinjam hareuem. Ci peugét nyang haleue." Kiban cara nyang haleue? At-Ta'awun, peugét Baitul Mal gampông. Ha. Ngat bagah muphom Baitul Mal gampông. Tameuripée-ripée keudroe teuh. Meunyoe neumeutem-tem, nyan péng 10 ribée lam sibuleuen. Nyan péng 10 ribée sibuleuen nyan beujeuet keu péng Baitul Mal gampông. Meunyoe ka le singoh, ketua pemuda tajok jeulamé meunoe meuang. Bak nyan na bak péng Baitul Mal nyan. Na ureuëng-ureuëng nyang han sép jeulamé ineuk peudroe, hana peue kupinjam lé siat. Nyang bak keu jih, meunyoe teukeudeh tapeujalan aman nyoe. Na péng nyoe. Maka cara geupeu-utang, 4 buleuen keu sidroe ureuëng. Jok péng sidroe 1 juta. Sigoe jok lam saboh keulompok beuet, dua droe ureuëng. Bayeue 4 buleuen keumudian. Keu soe geupeu-utang? Keu ureuëng nyang lakée. Keu peue geulakée? Mungken gobnyan na peukeurjaan. Kadang ureuëng jak u blang keuneuk bloe baja. Jok ju 1 juta. Tanggong jaweueb lé keutua beuet. Óh watée keumukok, péng 1 juta nyan geubayeue bak thon. Óh watée geujak bayeue péng 1 juta, kon 1 juta rupa jih geubayeue lé ureuëng. Hana peugah-peugah bayeue leubeh. Gobnyan geujak gak bayeue, taputa péng 80 juta nyan untuk tabantu ureuëng meukarat, bék geujak cok péng hareuem jih. Tacimé solusi lé geutanyoe ubé-bé asé, singoh teuka geuteupeue geutem keudroe geuh. Ramé-ramé ureuëng tem. Neupeugah lé ayah, tiba-tiba watée keumukok rata-rata teungku, geujok pulang péng 1 juta, geujok paja, geujok péng 1 juta, geujok padé saboh umpang. Ladôm geujok sinalih, ladôm geujok peuet gantang, ladôm nyang jok 10 aré, ladôm sijakeuet, geucok jakeuet, geujok keupada peungurus, sama deungon uroe nyoe péng ka di ateueh reutôh juta. Nyan péng gampông, ku péng gampông beuet. Kareuna ramé ureuëng bagah meurumpok. Man na mantong na ureuëng nyang ka geuék beuet, ureuëng nyan geujak beuet geuna, geutem jak beuet. Sabé geutem jak beuet, tapi gobnyan ureuëng gasien. Watée geutrok bak beuet masalah riba, gobnyan geutikui, ie mata geubreb-breb rhot. Han geucok péng riba nyan hana breueh i rumoh geuh nyoe kon. Aneuëk geulakée ipatui sikula, hana péng laén nyang na péng riba nyan. Geulakée bak ureuëng hana soe jok, lé ureuëng laén pih hana sapeue na. Maka, wahai orang Islam, bangkitlah! Kon kaphé mantong na péng. Malam nyoe peugah bak Allah, "Ya Allah, kon kaphé mantong neujok hareuta." Kamoe nyoe na neujok hareuta, ya Allah. Nyoe pat péng lôn 1 juta, kupeupinjam keu agama Droeneuh, ya Allah. Cok péng nyan 1 juta ataupun 100 ribée untuk pergerakan dasar, pergerakan awal. Lheueh acara bagi-bagi hadiah, lheueh acara bagi piala nyoe, aneuëk geutanyoe akan hidup pada masanya. Setiap orang ada masa, setiap masa ada orangnya. Setiap orang ada masanya, setiap masa ada orangnya. Nyoe teungoh masa geutanyoe, ci peuleumah nyang gét keu aneuëk geutanyoe. Beukompak awaknyoe. Meunyoe ék tapeuudeb, nyan aneuëk yatim singoh mungken teungku ék tapeubeuet trok u luwa nanggroe. Aneuëk-aneuëk yatim ék tapeusikula, nyang bék dawa teungku. Bék ban ka hana sama profesi, tanyoe ka tameupeusalah-peusalah. Lam BMU teungku hana ramé ureuëng. Peuet droe ureuëng lam BMU, limong ngon ayah. Ayah sidroe, lôn na peuet lôn. Dua droe ureuëng pesantren, nyang laén ureuëng sikula. Tapi karena sepakat, akhirnya bisa berjalan sesuai dengan yang diharapkan menurut kemampuan yang ada. Meunyoe tameutem-tem lé geutanyoe nyang na inoe di Gampông Blang Cot, meunyoe tanyoe ka ék tapeujalan, meunyoe geutanyoe ka ék tapeunormal, insya Allah singoh akan diseutôt lé ureuëng nyang laén. Man dalla 'alal khair falahu mislun ajrun lah. Ngon gara-gara tabeudôh geutanyoe ureuëng Blang Cot, tapeusapat breueh sibuleuen seuharé, tabagi keupada aneuk yatim fakir miskin. Tapeusapat péng sibuleuen 10 ribée sapo, nyan péng nyan tabagi keupada fakir miskin, singoh akan diseutôt lé ureuëng laén. Berarti tanyoe ureuëng cetak cara menyantun aneuk yatim secara mudah. Hana lé tanyoe maté keu singoh, maka udeb bak gampông laén, tanyoe na meurumpok pahala ureuëng peuleumah buet gét keu gob. Nyan ka lheueh lôn peugah, neutem ngon hana neutem, neupeubuet ngon hana neupeubuet, lôn ka lheueh lôn peugah, ka lheueh tabi akak peukheun cara ala kadar. Dan ini adalah sunnatullah, ini adalah sunnah Rasulillah. Islam dulu kuat karena saling membantu, saling menjaga, saling melindungi. Inilah yang diajarkan oleh Rasulillah. Seumoga nyang tapeugah nyoe tanyoe muphom, nyang tapeugah nyoe tanyoe maklum. Seumoga nyang tanyoe peugah nyoe beureukat, nyang bék syara meutuwah neukeubah seumayang. Meunyoe teukeudi tanyoe ureuëng Islam, ayat bunoe ka lheueh tabaca, meunyoe Islam seumayang beubereh, bék tameupaké sabe keudroe-droe, bék tameudawa-dawa adoe ngon aduen, beutatem udeb beuet lam gampông, beutajaga generasi geutanyoe. Allah neukheun, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Beuyo tanyoe seulaku ma dan yah, meunyoe aneuëk tanyoe hana taarah dalam agama. Karena aneuëk nyang hana ituri agama, bahaya neupeugah lé Allah. Anakmu itu akan membunuh dirimu, baik di dunia dan di akhirat. Nyan ban peurintah Allah, tanggong jaweueb keupada ma dan yah. Ma dan yah nyang hana geutem peuturi agama keu aneuëk, ma nyan akan jeuet keu peunghuni neuraka singoh uroe kiamat. Bék syara meutuwah. Bék tajak bloe nuraka. Bék tajak mita nuraka dalam dunia nyoe. Bék tapeuanco cita-cita luhur geutanyoe. Kita datang ke dunia untuk mencari ridha Allah. Kita datang ke dunia bukan rencana mencari murka Allah. Iblih ditawarkan murka Allah. Tanyoe nyoe cucoe Nabi Adam. Tanyoe kon cucoe Iblih. Nabi Adam geupeujeuet dalam syeuruga lé Allah. Dalam tuboh tanyoe na darah Nabi Adam. Maka geutanyoe na beurhak tinggai dalam syeuruga Allah. Bék tapatéh haba Iblih syara meutuwah. Tameupeuingat-peuingat dalam keubajikan. Seumoga kita paham, hanya ini nyang jeuet lôn sampaikan. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain, wa ila malaikatillahi muqarrabin, wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahi lahum ajmain alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Nyang lôn peugah bunoe nyan serius. Teuh Abiya nyang peugah serius, masalah santunan aneuk yatim ngon fakir miskin. Meunyoe ék neupeujalan dalam buleuen nyoe, meunyoe memang neupeutanggong jaweueb bak lôn, jeuet Abiya tapeubuet ata droeneuh yue, tapi neuriwang lom keunoe, lôn riwang. Bék neuundang malam, meunyoe malam hana watée kadang. Uroe takalon uroe Minggu peue uroe, meunyoe akhé neupeulaku lam minggu nyoe, lam minggu nyoe lôn riwang balek. Teukeudi meunyoe tieb neusanton neuyue jak lôn, hana payah neujak jok ongkoh mato dari Jeunieb keunoe u Bireuen. Ilôn seumampu lôn nyang ék lôn bantu. Kadang-kadang bak lôn pih na péng meu-10 ribée. Kadang na péng bak lôn meu-100 ribée. Kadang-kadang na breueh bak lôn saboh sak. Sira lôn jak juga lôn mé ata nyan. Sabab aneuk yatim inoe gampông nyoe kon aneuk yatim droeneuh mantong nunggu. Aneuk Rasulullah. Nabi neupeugah, "Ainama takunu li aitam, fa inni abi." Di mana pun yatim itu berada, akulah bapaknya. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad, ureuëng ikot Nabi. Maka wajar geutanyoe tabela ubé-bé mampu geutanyoe. Pat nyang mungken tapeulaku, tapeulaku aju ilée. Inan sumber rahmat nyang geujok lé Allah. Inan sumber keuampunan geubri lé Allah. Tagusuk ulée awak nyoe, takalon ureuëng gasien nyang beutôi-beutôi gasien. Meunyoe ureuëng gasien ramé, meunyoe ék tapeugét tieb buleuen, tapeugét lotre pih jeuet. Tayue preh giliran geuh, insya Allah Taala akan tajok. Tapi untuk aneuk yatim nyoe akan tajok sabe-sabe seulama tanyoe mampu. Meunyoe neutem lôn ulang lom, lôn hana lôn meukra ngon ureuëng droeneuh untuk lôn dukung program nyoe. Meunyoe teungeut lôn neuyue pugoe, insya Allah Taala lôn jak. Peue tika uroe beungoh ataupun tika uroe seupôt. Meunyoe memang singoh ka jalan, insya Allah. Kadang ukeue deungoe, ka ék tacok aneuk yatim gampông Blang Catunong. Kadang ka ék tacok aneuk yatim gampông-gampông laén, ék tasanton meu-30 droe. Alangkah hebatnya para pemuda geutanyoe sekarang. Na péng geutanyoe nunggu. Bék lé tameukriet-kriet droe, uroe nyoe yatim aneuk gob, singoh yatim aneuk geutanyoe. Maka donasi BMU yang terkumpul di Gampông Blang Cat Barô Bireuen, nyang ka terkumpul nyoe pat 3.853.000 rupiah. Nyang ka na 3.853.000 rupiah. Untuk tapeutrok bak 5 juta hana le lé, tinggai 1 juta 200. Ci peuburuek geuh ju beuna péng 1 juta 200 hana 5 juta bék malée. Hai hék tabaca ayat gét-gét thon ni rôn. Beuet tiep malam kriet hana gadoh-gadoh, nyang ka ni mangan meunan. Ha, Insya Allah Taala na ureuëng tamah, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.